Ali be an na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baa Ali kooma. N be tiliŋ na ali la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n baa Ali kooma. Jali be an na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baa Ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na ali la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baa Ali kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wolu le mu dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko kodikiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, atelu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo poundoo loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daadiimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daa miŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodikiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Ali a domaŋ domaŋ, ali kana kandi ɲiŋ mandi. Ali be ali la juu jarijaroo, wo le ka n na jaloolu seewondi. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali ye daamiŋ, wo lemu Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobayiloolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, n be a samba la fo ali yaa, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobayiloo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa n bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel fonoolu soto ali ye le, Tecno fonoolu, Huawei fonoolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple fonoolu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo lemu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. Duwa, Moro duwa, Malamini jaabi ya, Moro duwa. Baadiŋolu, jii kenseŋo de ate buka kumu. Wo le ye a saabu fanaŋ, i ko ɲankaroolu ye ɲoo daŋ suuta taamoolu la. N ka a loŋ ko musoolu le aniŋ dimbaayaalu, sako ntolu dimbaayaa tiyolu, meŋ ɲanta n ma, wo le mu ka wuli waatoolu bee la ka duwaa ɲiniŋ n na kooreelu ye. Saayiŋ de a maŋ jari ka motoo joo ka taa dulaa jaŋ baalu to n ko ka taa duwaa ɲiniŋ wolu la. Bayiri Ala fele a ye nii bo moori baa la miŋ ye a loŋ ko wo le be n ɲe Bese, i ka a fo a ye Duwaa Jaabi. Ɲiŋ Duwaa Jaabi mooroo duŋ, a be Bese saatee to le, anduŋ ate ka duwaa moolu ye feŋo siifaa bee le la. Bayiri moo maŋ a loŋ Ala be miŋ na duwaa jaabi la, bari fanaŋ dankeneyaa mu miŋ ti wo le mu ɲiŋ ti ko moolu miŋ sutiyaata Ala la, jamaa jamaa wolu le la duwaalu ka jaabi. Wanda fo n na dimbaayaalu la kuwolu loŋ baŋ, aniŋ siiɲoolu kabiriŋ examoolu loŋ, kayira baŋ, kayira tana, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara n lafita Ala le daani la doroŋ, n faŋolu si a ke noo n faŋolu ye. Bari niŋ n bi taa mooroolu yaa fanaŋ ŋa feeroo ke ŋa taa Duwaa Jaabi mooroo yaa. Moo dookuu ti jee, toastmaster jee, ate ka duwaa le ke, niŋ a ye duwaa ke, jamaa jamaa Ala ka a la duwaalu jaabi le. Walla baadiŋolu wuluulaalu le, ali ŋa wuli n na dimbaayaalu la kuwo fee, niŋ i ye a je dindiŋo doo malata, a la wuluulaa le wulita ka duwaa ɲiniŋ a la kuwo la. Walla niŋ i lafita Duwaa Jaabi kacaaɲooyaa la doroŋ, si a kumandi noo 794 2387 walla 736 1178. Duwaa Jaabi mooroo, wo le naata ka duwaa bankoo ye, ka duwaa n bee ye, ɲiŋ kamma la Ala si n na haajoolu jaabi. The Gambia Police Force, in partnership with Comfort Quality Services Limited, brings to you a new aluminium number plate for vehicles and motorcycles. The registration process starts with a payment at any Trust Bank branch. Prices are as follows: 1,100 dalasis for vehicles and 630 dalasis for motorcycles. Once a payment is made, simply bring your receipt and car documents to Kairaba Police Station or Banjul Police Headquarters and have your new number plate printed within minutes. We also have registration offices at Basse Police Station, Farafenni Police Station, and Brikama Police Station. Comfort Quality Services also brings you a service at your doorstep for customers with 10 or more vehicles that want to replace their old number plates. Call us on 203 6437 or 360 8628, and our friendly staff will come and collect your payment and deliver the printed number plates to your doorstep. Replace your old number plates with our new aluminium plates that are durable, International Organization of Standardization quality, and with a 75% visibility at night. Comfort Quality Services, we answer to all your quality needs. Jaarume Photo Studio. I be a le daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la jaŋ. Ɲiŋ Jaarume Photo Studio, i ka baatirilu waafi le, anduŋ fanaŋ i ka business cardolu dadaa le, aniŋ staff ID card. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ka photocopying ke le, aniŋ lamination. I maŋ daŋ wo la de, i ka nataaloolu miŋ siifaa ke, ɲiŋ nataali baalu i ka i ke le, bari fanaŋ i ka photo size ke miŋ ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la de, i ko passport size pictures, i ka wo fanaŋ ke le, aniŋ American passport size photos, i ka ɲiŋ fanaŋ ke le, aniŋ visa size. Niŋ i lafita ɲiŋ nataalindiŋolu la puru ali la kayiti kummaalu, itolu ka a ke ali ye le jooni jooni. I ka a fulamaa ke ali ye le, walla i ye a ke ali ye naani ti. I be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo to ɲaatiliŋo la, Brikama Ɲambayi. I la dinkiraa fulanjaŋo to, wo le be Mbalit Junctiono to, Gambia College ɲaatiliŋo la, aniŋ Faara to fanaŋ i be ali ye jee le. Bari fanaŋ i be ali ye Busumbala Nescafe Junction, miŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala silabaa kaŋ, aniŋ Saaɲaŋ Jaamenbaa ɲaatiliŋo la, Gunjur duŋ i fele ali ye Gamteloo bala jee doroŋ. Walla niŋ ali lafita nataaloolu la, walla passport size, walla laminationo, aniŋ ɲiŋ kuwo ŋa miŋ bee fo ali ye, ali i kumandi telefonoo to, 782 2944. Jaarume Photo Studio, ɲiŋ ne naata ka alu dahandi kabiriŋ alu la netaaloolu to, aniŋ passport sizeolu siifaa wo siifaa, aniŋ laminationolu niŋ photocopyolu. N ko ali ye ko Jaarumenkoolu le naata, i ye bataa bayi, i ye dahaa dundi bankoo kaŋ. I niŋ Talaɲa, i niŋ Talaɲa le ka miira o. Ibu Jallo, i niŋ Talaɲa le ka miira, Jallo. Layikarewo Fulemaanoolu be rumba la. Jalandembo keɲimma be saaso to. A naata a fo n ye naalu taata ali si konto. Tooɲaa Jawara Jaata Gudumpuŋo ye bongo noo le. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya lem baŋ, fo Gambiya ye banta la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si alu bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Aduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, n be continuer la doroŋ ka a bankee wo le ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu to, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ a datiɲaa kiliŋo la, n dalita ka a dati niŋ datiɲaalu miŋ na. Wo lemu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate lemu Mansoo ti, kun fayakunoo, miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa. Bari ate le fanaŋ mu Mansa kiliŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a ye dadaari feŋo bee dadaa. Bari wo dadaari feŋo bee la dadaa to, Mansa Tallaa ye ntolu tomboŋ ne hadamadiŋolu. A ye kuu ke n ye, a maŋ miŋ ke ɲiŋ daafeŋ doolu bee ye. Wolu kono, ntolu doroŋ ne mu daafeŋo ti daamiŋ ye a loŋ ko a ye n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ntolu le kono, a ye Muhammad tomboŋ, miŋ ye a loŋ ko neemoo niŋ kiisoo be a ye, ka a ke a teeri ti. Bari ntolu le fanaŋ kono mu, a ye Muhammad tomboŋ, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, ka a ke annabiyo moo ti, aniŋ ka muruŋ ka a ke kiilaariyaa moo ti. Bari a naata muruŋ ka Muhammad tomboŋ, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, ka a ke ɲiŋ kiilaariyaa moolu aniŋ annabiyo moolu, ka a ke i kuntoŋ koo ti aniŋ kuufaadulaa. Ala doroŋ ne ka wo noo. A ye dati, a ye labaŋ. Walla n si a fo a ye foloo, foloo dulaa to, a ye naa labaŋ, labaŋ dulaa to. Bari a maŋ naa daŋ wo la, a ye wo Muhammad le tomboŋ, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, ka a fisiyandi dadaari feŋo bee ti. Feŋ wo feŋ niŋ a dadaata a ka i niijii le. A buka i niijii baŋ, a ka i niijii le baŋ, a ka jeeroo ke walla fo a buka jeeroo ke baŋ. Bari ŋa a miira feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara a dadaata, Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, wo le fisiyaata a bee ti. Anduŋ wo Muhammad miŋ ye a loŋ ko Ala ye ɲiŋ makaama baalu bee dii a la, a bota ntolu hadamadiŋolu le kono. Ala si a noo le, a te a dii la Muhammad la faŋ, bari a si a dii jata kiliŋ na, walla a ye a dii suluu kiliŋ na, walla a ye a dii yiroo la. Bari a ye hadamadiŋolu le kummaayandi dadaaroo waatoo la. Wo le ye a saabu a ye a dii ɲiŋ hadamadiŋolu la. Walla hani ye a tara a danta ɲiŋ doroŋ ne la, n ka ɲiŋ ne fo waatoolu bee la. Miŋ ɲanta ntolu ma, wo le mu ɲiŋ ti ko ka Mansa Tallaa tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi. Sako a maŋ naa daŋ ɲiŋ na, feŋ jamaa, jamaa, jamaa bi jee. Bayiri ŋa fele, a ye ntolu bula baluwo kono, n be ɲiŋ temboo to. Walla ntolu ɲanta Ala tentu la le de. Bayiri moo wo moo be ɲiŋ baluwo to bii, a bee be korontoriŋ ne, a bee niŋ hamoo loŋ. Jamaa be n kono, sooma miŋ ka naa, bee be korontoriŋ puru sooma ye naa. Wo mu muŋ ne ti? Wo le mu duniyaa ti. Bari minnu ye a loŋ ko wolu le taata ntolu ɲaa la, wolu maŋ tara koronto kaŋ puru saama ye naa. Kaatu ko wolu te duniyaa. Ŋa a loŋ ne ko janniŋ kunuŋ soto, a ye bii soto, a ye saama soto. Bari i ye miŋ fo n ɲe wo le mu ɲiŋ ti ko laakira baluwo le be wo to, burayi. So ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i taata, i maŋ kuu ke Ala la kuu jawolu to. Ala ye ntolu miŋ tu jaŋ, n maŋ kuu ke a ye kuu kendoolu to miŋ ye Ala jusulaa fo a ye n tu jaŋ. Niŋ ŋa m miira Ala ye kuwo miŋ bii ke ntolu ye. Bari niŋ i ye a je Ala ye itolu samba a ye ntolu tu jaŋ, Ala mu Ala le ti, Ala ka Ala kuwo le ke, a buka moo kuwo ke. Walla ntolu minnu ye a loŋ ko n be duniyaa baluwo kono, n si Ala tentu. Ŋa duwaa ɲiŋ saabante fureelu fanaŋ ye. Bayiri n na kuntiibaa ye ɲiŋ fo n ɲe ko niŋ duwaata i ye a be futa la i ma le. Ŋa duwaa itolu fanaŋ ye, bayiri n baadiŋolu le mu, doolu faalu le mu, doolu baalu le mu, doolu diŋolu le mu, doolu mamoolu loŋ, doolu binkoolu loŋ, doolu kotoolu le mu, doolu doolu loŋ. N bee sedeŋ ŋa duwaa i ye, ka duwaa n faŋolu ye, Ala maŋ n na duwaa futa la n na wo saabante fureelu la. Fo Ala subhanahu wa taala si i la jaŋo sooneyaa. Ka foloo n na kuntiibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye. Aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante fureelu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye i dundi Jannatul Firdaus. Ntelu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko n be baluwo kono, feŋ loŋ miŋ ye a loŋ ko a te baayi la. Waatoolu bee la n si Mansoo daani, fo niŋ a bi naa waatoo miŋ na a si n tara kuu. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee doroŋ tariyaa ɲaama, n si Ala daani koteŋ bii fanaŋ ɲiŋ ɲaa walaa to miŋ be keeriŋ, fo a si n tanka neŋo la masiiboo la jee, bari a si n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka muruŋ ka kandoo ɲini a bulu, kun fa yakunu, ate loŋ Mansoo ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu tomboŋ ne, a lafita ka joŋolu miŋ kandaa. Wo le ye a saabu n na duwaa ka ke miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala wo Maarii, nte niŋ atolu muumee bee, fo wo Mansa Tallaa si n bula a la wo tombondiri joŋolu kono a be minnu kanda la. Kaatu ko Mansa Tallaa baadiŋolu, niŋ a ye a la joŋo miŋ kanda, hada, Ibiliisa, seetaanoolu bee la boss buka i filindi noo. Niŋ Ibiliisa korita miŋ filindi la, aniŋ a la minister, niŋ a la cabinet, niŋ a la dipiteelu. Niŋ i korita miŋ filindi la doroŋ, hadamadiŋo seetaanoo te i filindi noo la, jinoo seetaanoo te i filindi noo la. Anduŋ duniyaa la ɲiŋ makaamoolu miŋ keta kodoo ti, aniŋ palaasoo, aniŋ darajoo lafita n too ye bo. Ɲinolu kiliŋ wo kiliŋ te i filindi noo la. Bayiri ɲinolu le mu jaloolu ti, minnu ka moolu muta filoo la fannaa la. Kunuŋ kunuŋ niŋ a bi jaŋ ne, n bee le ka sii ɲoo kaŋ. N bee le ka ɲoo kontoŋ siloo kaŋ. N bee le ka hataayaa miŋ ɲoo kaŋ. Jali keebaa ko ɲaadii? Bii a ye motoo le soto, a naata a tambita n na, a maŋ sika. So, wo kamma la doroŋ, baadiŋolu, niŋ wolu bee korita i la puru ka i filindi, suluu saajiimaa te i filindi noo la. Saayisaayoo wonteŋ sako kalabantee. Ɲiŋ kamma la nte niŋ atolu muumee bee, n bee ŋa deŋ, ŋa muruŋ ŋa n buloo dayi wo Mansa Tallaa ye, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ kun fa yakunoo ti, ate le ka duwaalu jaabi, ate le ka kuwolu ke. Kuu wo kuu niŋ a keta kuu kendoo, ate le ka a ke. Ali ŋa n buloo dayi a ye, i si a je ko bii fanaŋ de n na ɲiŋ ɲaa walaa miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ ate le toobaa senuŋo la, bayiri wo le ka diyaa a ye. I si a je ko a si n kanda fo n si a kunfaa niŋ ka ate tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuŋ noo hadamadiŋo sisoo kono walla n na miiroo maŋ a muta noo a danta noo daameŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farda kuwolu ti n na ɲaawalaa kono miŋ be keriŋ. Saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la, kaatulu muumee la bee, kabiriŋ lamoyirilaalu loŋ baŋ fo jiibeerilaalu, ka alu bisimilaayi ali fansuŋ porogaraamoo kono. Bayiri miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama, anduŋ jikoo bi jee ko a ka saata ɲaamiŋ, ali fanaŋ ka a lamoyi wo le ɲaama. Niŋ i ye a tara ali ka a lamoyi wo le ɲaama, ali a fo haa de, ŋa ali moyi. Yoo, ali fanaŋ ka a lamoyi wo le ɲaama. So, wala bii duŋ n na ɲiŋ ɲaawalaa to, baadiŋolu, ali n na teeri kanuntee koteŋ Pa Modou Bojang, n be Sheikh Umar Fofana tentu la, n be a jayi la aniŋ Fadera. Kunuŋ ŋa i la porogaraamoo enjoy baake. Gambiyankoolu, ali se duwaa Home FM la tiimoo ye. Bayiri Home FM maŋ ke kunu kiliŋ ti. Ka a fo ko kunu kiliŋ ne mankita, kunoolu te tii noo la hani. Fo Home FM, ntolu buyi adi, ntolu mu family le ti. Niŋ doo maŋ a ɲaa soto, doolu le ka sii, anduŋ ɲinnu miŋ ka sii, wallaahi n siita kunuŋ ŋa ɲinnu la porogaraamoo la, kunuŋ ko ŋa ɲinnu la porogaraamoo lamoyi. Fo nte faŋo tooɲaa, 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 n jututa n faŋo la, n ko tooɲaa, tooɲaa, yaara faŋ, nte ŋa a miira ɲinnu mu n na dindiŋolu le ti. Yaara faŋ ɲinnu mu i fansuŋ kuŋ kiliŋ woliyolu le ti. Umaru mu woliyo le ti, Fadera mu woliyo le ti. So, wo le ye a saabu ali duwaa i ye, bayiri Home FM na tiimoo bee, n be duwaa ɲini la ali bulu. Niŋ wo bota jee, ali n na teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, bii nte le be siiriŋ jaŋ miŋ be keriŋ n na fannaa la, bii porogaraamoo te jamfa la. Porogaraamoo te jamfa la. Minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n na ɲiŋ porogaraamoo koto bii, baadiŋolu, n be ɲiŋ temboo miŋ to, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n na porogaraamoo koto bii teneŋ luŋolu la jamaa jamaa, wolu le mu Yona Forex Bureau ti. N be i tentu la, n be i jayi la, i la kundaalu be fannaa bee le la bankoo kaŋ. Niŋ kodoo, ali lafita kodoo kii la ali la dimbaayaalu ye, itolu loŋ dinkiraalu ti daamiŋ ye a loŋ ko i be ali la bundaa kuŋolu faŋo le to. Bii duŋ, porogaraamoo ɲiŋ, a be stream kaŋ Bansang Community Radio fanaŋ ne, BCR, Bansang Community Radio. N be i tentu la, n be i jayi la CRR, bankoo ka a lamoyi ɲaamiŋ, CRR fanaŋ ka a lamoyi wo le ɲaama. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, bii n na kacaa mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko hakkili bulandoo loŋ. Bayiriŋ tooɲaa, niŋ n siita ɲaawalaa to miŋ be keriŋ, moolu miŋ ka n jiibee, aniŋ minnu ka n na porogaraamoo jiibee tili wo tili, a ka moo wuli 20 sii le. Minnu ka a jiibee Facebook, minnu ka a jiibee YouTube. Yoo, minnu ye a loŋ ko i ka a lamoyi duŋ, n maŋ a loŋ moo wuli jelu loŋ. Bayiri n ka wo yirika, a be koleyaa la le. Bari ɲiŋ doŋ i ka wo trace noo le, bayiri wo be online. So, wo le ye a tinna a be kummaayaa la niŋ kuu be keriŋ ŋa miŋ korosi, walla society ye a korosi. A naata ke society la sindimoo ti. N ɲanta feeroo ke la le, ŋa jiibeeroo ke a la sindimi siifaa ɲaadii loŋ. Niŋ ŋa jiibeeroo ke sindimi siifaa ɲaadii loŋ, wo koolaa la, ŋa naa booroo ɲini wo sindimoo ye. Bayiri sindimoo bee mu sindimoo ti. Bari kubi booroo, i buka wo ke noo wirisi booroo ti de. I wirisita le. I ko i be wo jaara le ko niŋ i kubita, wo be a lafaa la le. Niŋ i kubita fanaŋ, haa, wo niŋ faroo la jaararoo maŋ ke kiliŋo ti de. So, wo le ye a tinna miŋ be society kono, n be wo le korosi kaŋ, wo le ye a tinna bii miŋ mu n na porogaraamoo ti, bayiri ŋa inspirationoo taa n na keebaa kiliŋ bulu, duniyaa n ka karaŋ ɲoo bulu le. Duniyaa mu ɲoo hakkili bulandoo le ti. I ye moo wo moo je a ye feŋ fo, doo le ye a karandi. Moo ti naa jaŋ koteŋ miŋ be feŋ fo la, a ye a tara moo nene maŋ miŋ fo. Moo ti naa jaŋ koteŋ miŋ be feŋ ke la, a ye a tara moo nene maŋ miŋ ke. Moo te soto la ɲiŋ duniyaa jaŋ, sako ntolu la Gambiya, miŋ ye a loŋ ko a ye kuu ke moo nene maŋ miŋ ke, a ye kuu soto moo nene maŋ miŋ soto, a ye feŋ je moo nene maŋ miŋ je. So, wo le ye a saabu bii n be miŋ jiibee la wo le mu, we are inspired by Alhaji Yoro Jallow. Alhaji Yoro Jallow Gambiya diŋo loŋ. A bota Jaara le, Jaarankoo loŋ. Tooɲaa, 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 Alhaji ye Jaara too cikandi le. Bayiri Jaara intellectualolu maŋ siyaa. Bari a ye Jaara too cikandi le because Alhaji Yoro Jallow a mu intellectual of class le ti. Bari bii a ye n samba daameŋ, a ye n hakkiloo bulandi daameŋ, wo le mu daajika tiiɲaa miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ n na politikoo kono, Gambia la politikoo kono. Kaariɲolu niŋ kaariɲolu maŋ diyaa, a te daŋ na politikoo dammaa la, bari saayiŋ m be duŋ na ɲoo la family le kono. Ka ɲoo la family tiiɲaa, ka ɲoo warata. Kaari niŋ kaari de, hani de, i la idealu maŋ ke kiliŋ ti de, i bee naata banku dookuwo la. Bari saayiŋ m be muŋ ne ke la, saayiŋ muŋ ne be keriŋ? M be duŋ na ɲoo la dunkiraalu to le de. M be ɲoo neŋ na le de. M be ɲoo lankenema la le de. Keelu ye keeyaa tiiɲaa, musoolu ye musuyaa tiiɲaa, niŋ wo keta, wo ka ke muŋ ne ti? Moolu ye mooyaa tiiɲaa. Anduŋ moolu maŋ ɲaŋ na mooyaa tiiɲaa la. Niŋ ŋa mooyaa tiiɲaa doroŋ, m be muŋyaa le taa la, wo le mu mooyantantaa ti. Mooyantantaa mu muŋ ne ti? Wo mu daafeŋyaa le ti. Ka ke daafeŋo ti, daafeŋo miŋ ye a loŋ ko a ka tara wuloo kono, a buka i miira noo. So, n ɲanta ɲiŋ ne jiibee la, baadiŋolu. As a society, ntolu ɲanta sii la le ŋa miira. Bari foloo foloo, ɲiŋ programoo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko ntolu muumee bee, feŋ wo feŋ niŋ a be baluwo to, feŋ wo feŋ niŋ a be baluwo to, m bee bala kenseŋo loŋ, feŋ te m bala, balandaŋ te m bala, kaleeraŋ te m bala, tankaraŋ te n na. Aduwaa ti jee, a moori ti jee, miŋ se wo dookuwo ke, ka i tanka wo la, niŋ jalaayiri naata waatoo miŋ na. We are all naked to death. M bee bala kenseŋo loŋ saayaa la karoo la. N te n faŋo defend noo la, moo te n defend noo la. Miŋ faŋ ka n defend, miŋ faŋo lafita ntolu defend la, wo faŋo te a faŋo defend noo la. Baadiŋolu, hadamadiŋolu, Ala ye n so hakkiloo la le puru ŋa n miira. N na miiroolu mu muŋ ne ti, a maŋ ke ko 1 plus 1 is 2, walla fenke la capital mu jaŋ ne ti, you are expert in geography, or you are expert in dance. Bari n na miiroolu ɲanta ke la miŋ ne ti, wo le mu reflection ti. Because ntolu, we are here for a purpose. N maŋ naa jaŋ de ka naa ɲoo saboo niŋ ɲoo neŋo niŋ ɲiŋ politikoo la de. Ɲiŋ politikoo mu escalier le ti. Escalier siifaa ɲaadii loŋ? A escalier taata finti santo le, daamiŋ ye a loŋ ko jahannama bi jee, arijana bi jee. So niŋ i ye a keekuu, escalier ka i samba jahannama le. Niŋ i maŋ a keekuu duŋ, escalier ka i samba, niŋ i ye a keekuu, escalier ka i samba arijana, niŋ i maŋ a keekuu, a be i samba la jahannama le. Kaatu ko moolu minnu ye a loŋ ko n be a sii la jaŋ, n be a fo la ko haa, politikoo maŋ tara duniyaa kuu loŋ, a maŋ ke laakira kuu ti. Feŋ ne be keriŋ duniyaa miŋ maŋ ke laakira kuu ti. Feŋ te keriŋ duniyaa jaŋ miŋ maŋ ke laakira kuu ti. And ɲiŋ maŋ ke kawandi ti. This is just logic. Hadamadiŋo, niŋ i ye i miira, i ye i miira through reflection, minnu ye a loŋ ko i tambita nuŋ, ite faŋo ɲanta a loŋ na le ko, niŋ i ye a je laakira sotota, duniyaa le ye laakira sotondi. Niŋ duniyaa maŋ soto, laakira ka soto? Ŋa a miira i ka faa le, i ye taa duniyaa, i ye taa laakira. Moo ka faa muntoo le? Ŋa a miira moo ka faa duniyaa le, fo moo ka faa laakira le? N nene maŋ a moyi ko moo le faata naati laakira, a naata finti duniyaa de. N nene maŋ wo moyi de. N ka miŋ bee moyi, wo le mu ɲiŋ ti ko a faata duniyaa le, a taata laakira, kumpa suu, n maŋ a loŋ jee be daamiŋ. Ntolu be maafaŋo miŋ na, n ka a samba wo laakira le to. So, n bee bi taa beŋ na dulaa kiliŋ ne. Bari moo wo moo i be daa wo daa, niŋ a faata Bani le, i ka a samba Bani laakira le. Niŋ a faata Banjul le, Banjul laakira. Niŋ a faata Birikama, Birikama laakira. Niŋ a faata Fooɲi, Fooɲi laakira. Ŋa a miira n ka i bee saari dulaŋ dulaŋolu le to. So, ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta hadamadiŋyaa horoma la. Niŋ ŋa a je ko ntolu na political ideology le differenta, musoolu ka loo, i ka musoo ŋayiboo ke duniyaa banta baato. Keelu ka loo, i ka musoolu ŋayiboo ke duniyaa banta baato. Waati jumaa le musuyaa tiɲaata Gambia? Waati jumaa? Je. Ɲiŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko banku barakamaa loŋ, ko feŋ wo feŋ niŋ a barakata, musoo le ye a barakandi. Feŋ wo feŋ niŋ a barakata, musoo le ye a barakandi. Anduŋ feŋ wo feŋ niŋ a tiɲaata, musoo le ye a tiɲaa. Because musoolu, they are the mothers, they are the first teachers. And itolu mu eternal teacher le ti. Muŋ ne ye a tinna ntolu musu dammaalu become so low? Because of material. Kodoo. Because of kodoo. Ntolu be loo la, n ka ɲoŋ musoolu taa, walla keelu be loo la, keelu minnu ye a loŋ ko i niŋ i la musoolu. A balafaa warata de. I niŋ i la musoo, i ye i la musoo tu buŋo kono. I ye faanoo biti a kaŋ buŋ kono. I naata duniyaa la bantabaa to. I ye musu doo taa, i ye faanoo wura a kaŋ. I ko bantabaa moolu ye ko ali a fele, ali a jiibee. Muŋ na ɲiŋ maŋ ke kaaba kuu ti, m bee ko in the name of politics. Kaatu ko muŋ ne mu, kaari be UDP le, kaari wo be Barrow Youth Movement ne. Waati jumaa le a keta konnanteyaa ti n dammaalu teema? Waati jumaa le i suwo kuuta fo n te ɲoo je noo la? Waati jumaa? Ɲiŋ ne mu problemoo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta. Anduŋ, moolu ɲanta i hakkiloo tu la ɲiŋ to. Moolu ɲanta, ɲiŋ mu fannaa jamaa le ti, fannaa jamaa, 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 jamaa. Bari foloo foloo n naminata la, miŋ mu aadoo ti, miŋ ɲanta n ma, wo lemu ɲiŋ ti ko, m be lafi la le Gambia bee, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ programoo lamoyi kaŋ, m bee ŋa duwaa Alhaji Sajo Barrow ye. Alhaji Sajo Barrow, Ala ye a miŋ jiyo dooyaa nuŋ kunuŋ, bii ye suturaroo ke. M bee se duwaa a ye fo Ala subhanahu wa taala se neemoo aniŋ kiisoo ke a ye. Alhaji Sajo Barrow, niŋ i naata a jiibee journalism in the Gambia, walla diyaamoo in the Gambia, Alhaji Sajo Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a too te bo noo la taarikoo kono. Taarikoo be safeeroo la doroŋ. A too te bo noo la taarikoo kono. Walla a taata i dankoo Ala ma, komi m bee be siiriŋ ne waatoolu la, m be baturoo la, m maŋ a loŋ waati jumaa le m taata n dankoo, m bi taa n dankoo la Ala la. Kunuŋ Sajo taata. Bii a si ke noo ite ti bii suutoo de. Sinindiŋ a si ke noo nte ti de. Sinindiŋ koo a si ke noo doo ti de. Walla ali ŋa duwaa Sajo ye, fo Ala subhanahu wa taala se neemoo aniŋ kafaroo ke a ye, a se bankoo fooyandi a ye. A se bankoo fooyandi a ye. Sajo is a veteran journalist. Nte ŋa a kalamuta kabiriŋ ntolu wo dindimmaa. Nte be karaŋo la Casamance. Hani Casamance kono, niŋ dimaasi luŋo siita, moo bee ka a fo le ko, ali ŋa taa lamoyi Sajo Barrow la duniyaa bee kibaaroo la. Ali ŋa taa lamoyi Sajo Barrow la duniyaa bee kibaaroo la. Walla Sajo fanaŋ keta nuŋ kaŋo le ti. Kaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye Gambi bondi. Komiŋ bii kaŋolu be Gambi bondi kaŋ ɲaamiŋ. Walla m be duwaa la a ye fo Ala subhanahu wa taala se neemoo aniŋ kiisoo ke a ye, ka a dundi Jannatul Firdaus. A se tara moolu kono minnu ye a loŋ ko wolu le be tara Kiilaa Muhammad baa la kafoo kono. Aniŋ saabantee furee toomaalu bee ka taa nte faŋo faamaa. Ala maa bula la wo kafoo kono, minnu ye a loŋ ko wolu le be tara la Kiilaa Muhammad bala jee, sallallahu alayhi wa sallam. Baadiŋolu, niŋ n murunta naŋ programoo kono, hadamadiŋolu, n ɲanta miira la le de. N ɲanta miira la baake. Ntolu be bii le kono, n ɲanta karaŋ na kunuŋ na. Feŋ wo feŋ ye kunuŋ tiɲaa, kabiriŋ n na diinoo loŋ baŋ, kabiriŋ n na politikoo loŋ baŋ, kabiriŋ daajikoolu loŋ baŋ, kabiriŋ keeɲaalu loŋ baŋ, kabiriŋ taraɲaalu loŋ baŋ, kabiriŋ siiɲaalu loŋ baŋ, kabiriŋ looɲaalu loŋ baŋ, fo n jiibeeɲaalu. Feŋ wo feŋ niŋ a ye kunuŋ tiɲaa, niŋ i ye a tantaŋ kosi bii, a be bii tiɲaa la le. Gambia ntolu fo n te miira la baŋ ko we have a job to do. Dookuwo le be ntolu bulu n ɲanta miŋ ke la. Sanji 22 Yaya Jammeh deful fi dara. Lu mu def? Dara. Sanji 22. A ye muŋ ne ke jaŋ? I ko haa, Jammeh ye dookuwo ke le. A ye muŋ ne dookuu? N ka a fo peresidaŋo ye ko n maakoyi, naata i daani le n so. Muŋ ne be peresidaŋo bulu a be n so la miŋ na? Peresidaŋo te n so noo la feŋ na. Ntolu le ŋa n na feŋo dii a la, n ko a ye a tala n ye. A tala n ye baabinoo teema. Jammeh ye ɲiŋ ne ke jaŋ, a ye muŋ ne ke jaŋ? Deful fi dara, a maŋ feŋ ke jaŋ. Jammeh. So n ɲanta miira la le. Kabiriŋ politikoo la karoo la kunuŋ, miŋ ye jaŋ tiɲaa, wallahi niŋ a keta bii a be jaŋ tiɲaa la le. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne kunuŋ, moolu fele bii be meluŋ kaŋ. Kunuŋ Soolu Baaji ka telefonoo le ci ka a ye kumandiroo ke. Kunuŋ moo fuuriŋ jamaa le ka telefonoo ci ka i ye kumandiroo ke. Seefoolu ka telefonoo ci ka le ka kumandiroo ke, ali taa kaari ɲolu arrest. Fenkeɲolu, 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 ŋa i je ɲiŋ saatee kono le, n bee ɲaa be ɲoo la. Bii wolu le murunta, wolu le ka Pajeroolu borondi. Bii wolu le mu kumandirilaa ti koteŋ ka poliisoolu kumandi. Poliisoo bee maŋ tara i la dookuwo la de. PSSO le be i la dookuwo la, police sulu saajiimaalu. Bari ali m be saaji kuloo wuli la ali bala de. Ali mu suluwolu le ti. N ko, order from the top should be stopped. Police should do their job. Ko, luwaa le ye ɲiŋ fo. Poliisoo ɲanta a fo la le ko, ŋa i muta le, kaatu ko luwaa section kaari, i ye wo le tiiɲaa, ŋa i muta wo daliiloo le la jaŋ. Anduŋ nee mutoo mu constitution o luwaa la ɲiŋ section kaari le ti. Police jende ye section of the law loŋ? Niŋ i ye bondi police kundaa, police te tu la jee. The section of the law. So, ali ŋa n foɲo ka ke police sulu saajiimaalu ti, ali ŋa top tu jee. A bee taata a naata ɲiŋ police ɲaatonkoolu. N ko Gambia jaŋ, moo wo moo niŋ i ye crime ke, nobody is above the law. Bari a te ke la Animal Farm ti de, where some of the animals are better than others. A te ke noo la wo ti de. N ko crime jamaa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ, they went unpunished. All of a sudden, i ko they are the punishers in chief. Wo si ke noo? Moolu ɲaa be miŋ na. N ko kunuŋ miŋ keta, kunuŋ tantaŋo, niŋ ali ye a kosi bii, a be bii luwo koo la le. A be bii luwo koo la le. Ali ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa hakkiloo tu. Mansakundaa ɲaatonkayaa, hani a maŋ ke mansakundaa ɲaatonkayaa ti. N ko, ST maŋ ke mansa ti. ST. A ka nendiroo miŋ je nuŋ, jumaa le ye a je? Ŋa a miira ntolu le loota ka a la keloo ke online. Moolu be a neŋ na karoo bee le, i ko a niŋ a la musoo le dunta ɲoo la. Ŋa a miira i ka wo le fo. Je, ŋa artistoolu je jaŋ ne, i maŋ ke mansa ti. I ye nendiroo siifaa bee le je jaŋ. Nte miŋ ye a loŋ ko n maŋ ke celebrity ti. Jee niŋ jee ka a jindi nte faŋo le ko muŋ no, moo te wo stop noo la. N ko, niŋ i ye toto samatoo duŋ saalu kono, i ko saalu ye tenkuŋ, wo si ke noo? Moo doolu be mansakundaa kono, i be muŋ ne ke kaŋ, i be seluŋolu faliŋ kaŋ ne ka ke dictatorolu ti because of their personal ego, anduŋ wo le ɲanta stop la. Je, wo le ɲanta stop la. Kunuŋ minnu ye Yaya Jammeh baa neŋ, bii wolu keta baanendiroo moral police ti. Kunuŋ minnu ye Yaya Jammeh neŋ, bii keta nendiroo moral police ti. Ali ŋa hakkiloo tu de. Kunuŋ luwo, juloo miŋ ye a koo, niŋ i ye wo juloo kosi bii, a be bii luwo koo la le. Ali ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa hakkiloo tu. Muŋ ne jarita ntolu ye ntolu? I'm supporting UDP or I'm supporting President Barrow, but this time m be miŋ fo kaŋ, this is Barrow Youth Movement. Je, n faŋo ɲaa le textoo je. Textoo miŋ ye a loŋ ko a bota Salieu K. Barrow le bulu, ka taa dooyaa, ka a fo a ye ko, niŋ i maŋ i maaɲaa loŋ politikoo to, i la juukenseŋ netaaloo le be m bulu, m be a ke la duniyaa bantabaa to, duniyaa bee ye i juwo jiibee. Kaatu ko miŋ ne mu, wo ye buloo dii Lawyer Ousainou Darboe la, a murunta a ye fulaawa dii a la. Gambia politikoo le nasitiita. Fo ŋa ɲiŋ diyaamu, ŋa ɲiŋ diyaamu. BYM, Barrow la kafoo le mu. Anduŋ minnu ye ɲiŋ fintindi social media, they are BYM. Walla ali ɲanta ali buloo likiliki le wo ke, wo faŋo maŋ ke moral ti, a ye kafoo tookuyaa le. Bii moo jamaa lafita duŋ na BYM, i te duŋ na jee de. Bayiri BYM niŋ i kuyaata, i niŋ i ye miŋ ke kulloo kono, i ka a samba duniyaa bantabaa to le ye a landi jee, based on personalities. Muŋ ne be keriŋ? Gambia politikoo nene maŋ nasiti teŋ. No. Gambia politikoo nene maŋ nasiti teŋ. Sako miŋ ye a loŋ ko ite ye wo futuu le, i niŋ a la futuwo banta. Je. Ite niŋ wo ka miŋ ke buŋ kono, ite ɲoŋ toolee te keriŋ. Ŋa ɲiŋ moyi buŋ jeŋ na. Anduŋ a maŋ dambuŋ jeŋ fanaŋ na, n naata a moyi jumaa la koteŋ. N naata a moyi this kawandilaa la, waayi, a fele n ɲinata a too la. You know, n naata a moyi wo la, Sheikh Faisal. N naata a moyi Sheikh Faisal la. Jumaa loŋ naafikoolu bee la naafikoo ti, aniŋ jumaa loŋ kaafiroolu faamaa ti. Wo loŋ moo miŋ ye a loŋ ko a niŋ musoo dunta buŋ na. A ka naa finta a ɲoŋolu kono, a ka sii bantabaa to, a ka a fo i ko, nte ka a ke teŋ ne, ate ka a ke teŋ ne. Wo mu kaafiroo le ti. A ɲanta tuubi la le. Anduŋ kawandilaalu ye wo loŋ ne. Anduŋ naafikoo lem, faasikoo lem. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Sako a keta musoo ti. N ko, musoo, minnu le ka musoolu la ɲantoolu faasaa. Wo le ye a tinna n ko ɲanti faasaa, musu ɲanti faasaa, miŋ be musu ɲanti faasaa la, n maŋ i bee fo de. Bari a naafikoo siyaata. A feŋ ɲinilaa siyaata. I ko i te dookuwo ke la, i te soŋ na futuwo la. I ye i faŋ ke ko itolu mu female activist le ti. Activist what? Ali taa futuwo la. Ali ye musoolu tu jee. Ɲantoolu fele, ali ɲanta minnu faasaa la, ali bee be deyiriŋ tek, tek, tek. Kaatu a bota kara doo le la. Ŋa a miira a bota kara doo le la. Gender activist. M be atelu le la. M maŋ a fo a bee de, we have serious ones. Bari few, you know, lot out of few, wolu female activist. Musoo lemu ɲiŋ ti, musoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ a diŋo. Politikoo la kuwo la saabu, m buka Barrow support, n ka Lawyer Darboe le support. Keelu niŋ musoolu kubembenta ɲoo kaŋ, i ye feeroolu dadaa, i ye a la juu kenseŋ netaaloo finti duniyaa bantabaa to. Ali ye a loŋ moo 100, moo jelu le ye wo netaaloo jiibee, moo 100,000 niŋ feŋ. Moo 100,000, over 100,000 people le ye wo netaaloo jiibee. Je, ite miŋ be wo netaaloo bondi la, i maŋ i miira musoo miŋ be laariŋ i kooma suuta wo suuta i ka a je. I maŋ i miira wo la. Wo musoo ɲanta ite bayi la buŋ kono le wolu wolu, ite maŋ ɲaŋ na survive la wo buŋ kono. Niŋ i ye a tara wo musoo fanaŋ maŋ ke musu toole wo ti. Kanoo maŋ ɲaŋ na a saabu la i tooleyaa. Je, i keemaa taata wandi musu kenseŋolu fintindi netaaloo to, duniyaa bee ye a je, tubaabuduu ye a je, Amerika ye a je, Chineseolu ye a je, Indianoolu ye a je, Araaboolu ye a je, papeeloolu ye a je, moo bee ye a je. Ite sonta wo kee ne la, ka niŋ ite ka kacaa le, wo kee fuuriŋo. Wo kee fuuriŋo. Bari niŋ musoo loŋ fanaŋ, ndeysaan, niŋ musoo loŋ, a ye musuyaa tiiɲaa le, musoo buka maa teŋ. Musuyaa mu kumpoo le ti. N ɲanta le ŋa kumpa musoo la. Musuyaa mu kumpoo le ti. Bari saayiŋ niŋ musoolu faŋo le taata ka musuyaa bondi funtoo kono, ka musuyaa bondi koloo kono, ka naa ka musuyaa landi benteŋo to. Walla wo musoolu si i miira de. I si i miira. Musoo le ka mansa wuluu. Bari Firawuna fanaŋ musoo le ye a wuluu. Musoo le ye mansa wuluu de. Bari moo faalaa baa, musoo le ye a wuluu. So musoolu si i miira de, m be kuu wo kuu la, i kamfaata le i ye i ɲoŋ musoo expose. I ɲoŋ musoo, kaatu ko muŋ ne ite kamfaata le. Tubaabuduu neexut de, ŋa ɲiŋ fo ali ye le. N ko tubaabuduu ka taa jee, wo faŋo mu ɲati ɲatoolu ti, bari tubaabuduu la diiyaa danta muntoo le, plane-oo kono janniŋ i be jii la. Bari plane-oo kono dookuu te wo to, i ka a bee le dii la free. Bari niŋ i jiita, ŋa daanu sa doole de puru i ye baluu. Niŋ i maŋ i la doole daanu rek doo baluu. Wo le be keriŋ. So, saayiŋ niŋ ŋa a je through, ŋa a je ko moolu ka moolu neŋ, bari moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i ka kodoo bondi Gambia jaŋ. Fuwaaroolu daalu koto, i ka a kii wolu ye, tubaabuduu. I ka a fo wolu ye muŋ ne, ali moolu neŋ. Ali moolu neŋ. Nte buka nendirilaa lamoyi, m buka a jiibee, m buka lafi ka a la kuma fo. Bari ɲiŋ is beyond imagination. Ko Gambianoolu will go so low. So low. N ɲanta ka n hakkiloo tu. BYM, m be a fo la jaŋ bii, anduŋ nte le ŋa a fo. N na korosiroo to, bankudiŋyaa ye miŋ dii n na, hadamadiŋo la ɲantoo ye miŋ dii n na. BYM, wallaahi, m bi jaŋ. M bi jaŋ. I be buuteeroo ke la le. I be sinkatoolu ke la le. I be kuwolu ke la miŋ garawuta wo le ti. Ŋa a fo ali ye bii, walla constitutiono ko Barrow maŋ ɲaŋ na youth movementoo soto la, niŋ a ye a tara a naata into effect. So walla Gambiyankoolu, aniŋ atelu BYM-nkoolu, ali ali faŋolu janjaŋ. M maŋ lafi the replica of yesterday la. A te ke la. Ali a jiibee bii kuu mantaa miŋ ka ke. Cameramaanoo BYM a ɲapita journalistoo kaŋ siloo kaŋ, presidentoo faŋo ɲaa koto. BYM. Ali a jiibee BYM MP in front of the president. Presidentoo ɲaatiliŋo la Gambia. Wo le ye a saabu n ko bankoo la palaasoo ɲanta kuliyaa la le. Bari ŋa a miira president faŋo ye ntolu la ɲiŋ siiraŋo jindi baake le, a palaasoo jindi le. Député maŋ ɲaŋ na loo la a ɲaatiliŋo la, ka kumakaŋ fo, kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko siniŋ soomoo dindiŋolu se inspire noo wo la, militanoolu se wo taa noo le ko, n fanaŋ se a fo noo le, ɲiŋ ne be keriŋ. Anduŋ n ɲanta ka miira wo la baake, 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 baake. Ali ŋa miira, i ko kunuŋ, kunuŋ, ate loŋ saatee ɲaalamaata, ate le karanta kunuŋ. A la wo karaŋ kono a ye degree soto. Wo degree kono a ye dookuu kendoo soto, saatee bee ka ate le jiibee. A taata saatee baa to, a ye musoo futuu, musoo miŋ ka malamala. A ye musoo samba naŋ. Musoo keta saatee bee la televisionoo ti. Saatee moolu niŋ i wulita, dindiŋolu ka sootee kuŋolu wuri, i ka musoo yoofii, feŋ te musoo la ɲiiɲaa. A bota wo to, a ye bunjandiŋo loo, i ko hee, i ko faa kuubee de, m maŋ a loŋ saayiŋ bunjaŋo loo, a ye wo bunjaŋo loo. Saatee bee be a jiibee la, bari ate le ka saatee fanaŋ bee maakoyi. A keta maakoyilaa baa ti. A naata muruŋ muneŋ na koteŋ, faa kuubee, a naata a ye motondiŋo saŋ. A niŋ motondiŋo bi taa, a niŋ motondiŋo bi taa, ndeysaan. Luŋ kiliŋ ne siita, saayaa ye a la bundaa konkoŋ, jalayiri, miŋ ye a loŋ ko a maŋ moo loŋ, ate maŋ teeriyaa loŋ. A ye jalayiri konkoŋ, faa kuubee taata. Bari wo feŋolu, kunuŋ minnu sotota. Kaatu ko faa kuubee degree le soto, a ka moolu maakoyi. Bari wo degree a ka moolu maakoyi miŋ na, a ka 100 le kumbondi, a ka saba maakoyi. Faa kuubee labaŋ keta ɲaadii le? Buŋo bee tiiɲaata, kankaraŋolu bee wututa. Moo wo moo dunta noo wo buŋo kono, i ye moo wo moo tara laariŋ a la wo bunjaŋ kono, saatee bee ka bunjaŋo miŋ jiibee, saatee bee ka kaawa bunjaŋo miŋ na, saatee bee ka hame ka duŋ bunjaŋo miŋ kono. Bii niŋ i taata i ye wo bunjaŋo jiibee, i ka a munta ko ɲaamaatoolu la dulaa. Moo wo moo ye i laa jee, hani i mu moo kendoo ti, i naata faa kuubee le remember. Moolu se i bori le, i se a miira i ɲaamaata le. A tara i ɲaama maa, i hakiloo bulata faa kuubee la. Faa kuubee ye motondiŋo miŋ tu jee, motondiŋo bee keremuta, motondiŋo bee bi naa ke la bankoo ti. Kaatu ko saayiŋ, puru wo buŋo ye loo noo, fo i ye naa i ye faa kuubee la structure bee bondi jee, niŋ i ye a tara a ye moo le tu kooma ka daa wo luwaa ye. I ka muŋ ne duŋ tu kooma faa kuubee, wo le mu i ye miŋ ke moolu ye, aniŋ i ye miŋ tu moolu bulu i taa. A maŋ ke moolu maakoyi de, bari i ye miŋ tu moolu bulu, moolu faŋo taa, i maŋ a taa i bulu, i ye a tu i bulu, wo le mu maakoyiroo ti. Bari i ye moolu la feŋolu taa i bulu, i taata dantaŋ maakoyi, wo nteŋ maakoyiri. Saayiŋ niŋ ŋa miira faa kuubee la wo dulaalu bee tiiɲaata, wo le ye a tinna bii n dammaalu be ɲoo expose la, n ka ɲoo expose jumaa le, Barrow niŋ Darboe niŋ Mama Kandeh niŋ Sidia niŋ fenke niŋ fenke niŋ fenke. N be ɲoo juukenseŋolu bondi la. N be ɲoo faa neŋ na, n be ɲoo baa neŋ na, n be ɲoo la musoolu neŋ na. Musuyaa tiiɲaata. Kunuŋ n na ɲoolu, wolu le mu women of substance. Bii niŋ ŋa musoolu je, i maŋ kee faŋo soto, i ka a fo itelu mu women of substance, a ka n jaakali le. No responsibility, zero responsibility. The only responsibility is to be on Facebook. Wa, wa, wa. You call them women with substance? N ko, women with substance, wolu buka i ɲoŋ musoolu bondi, i ŋayiboolu ka i landi pereŋo kaŋ. Moo bee ye a jiibee. Ɲiŋ ne ye a saabu, musuyaa mu kumpoo le ti. Ala ye feŋ wo feŋ dadaa, a ye a maabo le. Ali leemunoo jiibee, fo n ka leemuna fatoo ɲimi le. Hani de, Bari n suulata miŋ na, Ala ye a muta le, a ye a maabo, i si a je ŋa futa a la noo, ŋa a tara ɲiiɲaariŋ, a be reserve-riŋ, a be diyaariŋ, a jiyo be a ɲaama. Duutoo wo ɲoŋ, pakayaa wo ɲoŋ, saroo wo ɲoŋ. Tubaabu ɲoo wo ɲoŋ, i si i konti, i ye i konti, i ye i konti. Ala ye feŋo bee taa, a ye a maabo. Niŋ i ye i miira musuyaa la. N ko, musoo le ye Muhammadu wuluu, sallallahu alayhi wa sallam. Musoo le ye a wuluu. N ko, musoo le ye Seriŋ Bamba Tuubaa wuluu. Walla musoo kummaayaata de. Muŋ na i na Gambia politikoo lafita ka Gambia halaki. N ka musoolu taa, kaatu niŋ i maŋ tara patii kiliŋ, n ka i ŋayiboo bondi duniyaa bee bantabaa to, Chinese-olu ka a jiibee, Araaboolu ka a jiibee, i ka a fo Gambia. Muŋ ne be ntolu nooma? Bi n te jamfa noo la programoo to, saayiŋ n be miŋ ke la, n be telefonoo yele la le ɲiŋ temboo to, 6999130, 6999130, wo le mu n na telefonoo ti. We are all naked to death. Steve Jobs ye wo le fo, miŋ ye a loŋ ko ate mu inspiration from Alhaji Yoro, batu ŋa call taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Pa Modou. Naam. A baraka, baraka. Moo kende. Hadamadiŋo ɲanta i ye faŋ buuɲaa. Too diimaa duŋ? Nte too mu Laa Manjaŋ ne ti, Babylon. Babylon, bisimilla Manjaŋ programoo to. Moolu meŋ ka a ke, i ye faŋ buuɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ duniyaa i jolonta naŋ. I niŋ Ala bula ɲoo la. Wo le mu tooɲaa ti. Aniŋ ko ye musoo daa, a ye a sutura le. Niŋ i ko ka musoo laa kenebaa to, i faŋ ne laa kenebaa to, because itolu maŋ joloŋ naŋ santo. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu n na kumoo ti. A baraka baake, moo kende. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Allo? Allo, baadiŋ, radio talaa domandi, too diimaa duŋ? Amadou, nte le Mamadi. Mamadi, jumaa? Mamadi Touré. I be kumandoo la muntoo, i be kumandoo la muntoo le? Sololo, Sololo. Sololo, yoo, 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 bisimilla programme to. Mamadi. Bari n be Manjai le tendi wo. Ay, i be Manjai le, yoo, bisimilla, bisimilla. Kota. Ay do. Obviously, nte faŋo be ɲiŋ je bii, ŋa comment kaŋ Facebook, I was very, very sad. A ko ɲiŋ niyo kuyaa baake, politikoo jarita moolu mini la, fo i be a kinna le, i duŋ misilimoo, ite duŋ ka i faŋ kumandi misilimoolu la. I ka moo ŋayiboo taa, i be wo laa la duniyaa bee ye. A jaakaloo warata. Wara baake le, nte ŋa a moyi time miŋ na, I was very shocked, definitely, because Facebook le nte be browse kaŋ ne, somondaa n wulita time miŋ na le, n na message ɲiŋ je, no? Wala mu, politikoo mu challenge ti. A baraka baake, a baraka. A wuluta, baadiŋolu soto, a ye relatives soto, yarande, a ye maaɲaa siifaa je to ko i baari musoo le fele daa be ɲiŋ alihaaloo. A baraka wara baake le, billahi. Moolu buka i miira ko sooma ɲanta soto la le. A baraka, a baraka baake, a baraka. Pa Modou, a baraka baake, thank you. Thank you, thank you so much. Batu ŋa doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Hello, Pa Modou. Naam. Chief Justice. Fajara M section. Pa Modou, nte wo kay, nte maŋ a loŋ ntelu be ke la ɲaadii le. A jaakaloo warata. Pa Modou, i ye a je mennu ye ɲiŋ problemoo ke, they were part of UDP fo after Congress. N ka i follow Facebook baake, n ŋa i loŋ. Haa de. Doo be Canada. Haa. N te a too fo la. Wo le mu tooɲaa. Bari ate faŋo ye a faŋ loŋ. Doo be German. Meŋ faŋo ye a expose. Haa. A be German. Doo be England. N ŋa i bee loŋ. Wo le mu tooɲaa ti. A fanaŋ mu Lamenkoo le ti. Ndeysaan. Pa Modou, i ye a je, i ye a loŋ i tonta saŋ waati jumaa le? Haa. Kabiriŋ i ye Bamba Mass invite i la platform o to. Haa. A ka a fo i ye ne ko, haa, we don't have time for politics, you know, we have time to fix the broken economy. A be jee less than 2 weeks rek, musoo ye audio fintindi a ko saata jonta Barrow youth le. Haa, haa. But, pilot lal de. Wo le mu tooɲaa ti. Fatoumata Jawara ɲiŋ nendiri baa le ke Barrow ɲaa la, jeli ta fo a ka siŋo wulindi. So niŋ Barrow Youth Movement olu be moolu attack le ka moolu expose. Ŋa Barrow ɲanta ka diyaamu janniŋ a ka bankoo dundi problemoo kono, Pa Modou, kuu kaŋ yere a si ke noo ŋa dookuu sika ɲoo kamma de. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Ok, a baraka. A baraka baake, moo kende. Batu ŋa doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Aleykum salaam. Yoo, bisimilla, i too diimaa duŋ? Nte too Sana, Sana Yaabo, Lamin Daranka. Lamin Daranka, i too duŋ? N too Sana, Sana Yaabo. Sana Yaabo, bisimilla. Ke ɲoŋ ɲiŋ. Misilimoo le baŋ, faŋ maŋ ke misilimoo. Haa, butuwo. Moo niŋ i ye faŋ ye miira, faŋ la furu musoo meŋ, niŋ a furuuta, hani niŋ a la furuwo banta ko sanji 100 le. I I ye mite fo ŋa i bo meŋ, i ye a ɲini ŋa i bo kaŋ, bii i kana loo, i ko ŋa i bo, i ko boli ka tene duniyaa Rahmaanu moo moolu le. Wo maŋ hadamadiŋo aniŋ nte mira baa la le de. Wo le mu tooɲaa ti. Bari nte maŋ a miira sanumoo faŋo tene kiŋ a bala, bari ko meŋ sanumoo ba i ye miiroo soto. I maŋ ɲina ɲoŋ ŋa i bo, i maŋ ɲina bonde Ala haramoo ka kala, niŋ i maŋ soto, i maŋ ɲina ŋa i bo la nte bande. Wo le mu tooɲaa ti. Bari nte ye a fo, i ye a kesi, i ye a tara, i ye a tombo luwaa ɲaa tiliŋ la. A baraka baake. Luwaa tiɲaa la, sariyaŋo tiɲaa. A baraka moo kende, a baraka baake, a baraka, a baraka. Batu moo kende. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum, Bama. Naam, too diimaa duŋ? Naam. I be kumandoo la muntoo le? N be kumandoo la Brufut. Brufut, bisimila programme to. Bon. Allo? Allo? Allo, n be moyi kaŋ ne, haa. Oh, Salif Kemo Barrow a ye ɲiŋ meŋ ke de. Niŋ misaali te de, niŋ a ye a ke de, moo si a fo noo a ye a baamaa le ŋayibo i ye. Ye tendi duniyaa, baawo ka musoo ŋayibo, niŋ i ye wo bondi, i ye baamaa le ŋayibo ye tendi fonde. Wo le mu de. Baawo ŋayibo bee mu ŋayibo. Ndeysaan, ndeysaan. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i ye baamaa ŋayibo, i ye wo le fintindi duniyaa moolu ye i ye a je. Bisimila, doo, ok. N bi taa diaspora la, ate mee la. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Pa Modou. Naamu. N baara. Too diimaa duŋ? Nte Lamin Jaabi. Lamin Jaabi be kumandoo la muntoo le? Sitanunku. Sitanunku, bisimila programme to, Jaabi. Pa Modou. Naamu. I ye sambalaaroo le ke n ɲe, n lafita wo le futandi la, meŋ keta Bolonkononkoolu. Bolonkononkoolu, bisimila. Bansaŋ. Bansaŋ. Bansaŋkoolu ko ŋa a fo i ye ko. Haa. Sako Maabali Kuta. Haa. I ko. Haa de. I ye karambuŋo le soto. I ye karambuŋo le soto. Haa, karambuŋo meŋ ŋa a loŋ ko. Meŋ keta i la saaji buŋo ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kunuŋ i maŋ meŋ loŋ. Haa. Bii i ye wo le loŋ jee. Alhamdulillahi. I buka meŋ moyi kunuŋ. Bii i ka wo le moyi jee. Ndeysaan. Oh. N be moyi kaŋ ne, n be moyi kaŋ ne. I be duwaa ke i ye siimaayaa niŋ jaati kereyaa la. Amiin. Ala maa duwaalu jaabi la jee. I ko raji buŋo ɲiŋ, ko n si a fo i ye ko. Haa de. Raji buŋo, Ala maa sala ɲaato. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ala kana, Ala mu i tanka la seyitaane la jee. Amiin, Allahu ya Rabbi. Aniŋ kiilaa horomoo niŋ a barakoo la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. Jara baanaanoo horomoo niŋ a barakoo la. Amiin, Allahu ya Rabbi. A baraka, a baraka, a baraka. Jaabi, Jaabi, a baraka baake, a baraka, Jaabi, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doŋ taa jaŋ. Salaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Aleykum salaam. I la ɲiŋ programme, a kummaayaata baake. Karamoo Seydi Fatajo. Kuruduŋo, nte le ka i kontoŋ. Badibu Salikeɲe. Badibu, Karamoo Seydi Fatajo, Badibu Salikeɲe, opération Laahidoo ye timma. Kurudiŋo. Alaaji Pa Modou, Kurudiŋo. Bisimila, naam. Ala ye buuɲaa miŋ dii musoo la, Ala maa Ala yanfalandi. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ala ye buuɲaa miŋ dii musoo la. Niŋ makaamoo be i bulu. Haa de. Aniŋ a tara sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa le mu. Musoolu ɲaatiliŋ te i la. Haa de. I buka moo ye i fee hani i maŋ i kanu. Haa. I buka moo ye i fee fo ka doolu dooyaa. Haa de. Makaamoo miŋ be i bulu. Haa. A makaamoo ka tiɲaa le. Wo le mu tooɲaa ti. Nte Karamoo Seydi Fatajo. Badibu Salikeɲe. Opération Laahidoo ye timma. Kurudiŋo. Kurudiŋo. Ŋa kambaaniyaa domandiŋ ka Banjul saatoo niŋ kombo kono. Wo mu sanjimaa ti. Aduŋ niŋ kafuɲoolu minnu ye a loŋ ko directeur le mu ti. I tarata palaasoolu to. N ka beŋ damini to. Haa de. Dulaa doolu ko to dinkoo kono. Dinkoo kono. Aniŋ musoolu ka naa. Suutoo kiliŋ, musu kiliŋ, fula, saba, i be a fo la doolu ye meŋ kanu bomba la. Ka jana. Doolu. Pa Modou, wolu bee jamaa miŋ be ka bee la makaamoo ti. Minnu ka i malundi. Nte ka musoo malundi. Musoo maŋ ɲaŋ na mali la de. Inna lillahi la ilaha illallah. Qul huwa Allahu ahadu. Allahu samadu. Musoo buka malundi. Ɲiŋ minnu ye ɲiŋ ŋayiboo bondi duniyaa kono be halaki la i ɲaa la jaŋ a te mee la. Ndeysaan, i ye tooɲaa fo. Nte Karamoo Seydi Fatajo Badibu Salikeɲe. Opération Laahidoo ye timma, Kurudiŋo. Musoo mu buuɲaa taa le. Wo le mu tooɲaa ti. Hani niŋ musoo ye kuntaŋyaa le ke. A sutura. A sutura. Niŋ a lafita daamiŋ to, a si le taa moo a faŋo ti, Ala le buuɲaa dii i la, i la wo buuɲaa kaŋ. Niŋ i ye musoo buuɲaa, Ala be i buuɲaa la. Niŋ musoolu dooyaata, i halakita. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ makaamoo be i bulu, billahi, wallahi, tallahi, niŋ musoolu dooyaa, i la makaamoo be tiɲaa la. Wo le mu tooɲaa ti. Ndeysaan. Nte karamoo Seydi Patajo, ŋa kuu loŋ jee le. N ɲaa ye a je le. N ɲaa ye a je. N ye a je Ala musoolu buuɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. N na keeɲaa wo keeɲaa m be a la, n ka n ɲaa tiliŋ musoolu la. Musoo mu buuɲaa taa le ti. Musoo mu buuɲaa taa le ti. Musoo mu buuɲaa taa le ti. Ali ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa. Niŋ meŋ nafaa noo, kana musoo dooyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Wallahi, billahi, tallahi, kuru doŋ, Pa Bojang, kana musoolu dooyaa. A baraka baake. A baraka baake. A baraka. Wallahi, a baraka. A baraka kuru diŋo, a baraka baake, a baraka. Bituŋ wo le mu kuru diŋo ti, karamoo Seydi Fatajo. Hani saayiŋ doroŋ batu saayiŋ m be taa la diaspora le. Salaamu aleykum. Alo? Alo, Pa. Yes, i la device o talaa domandiŋ, hakɛto. Yoo, m be. Pa, nte le Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Amadou Bamba. Pa, m be kontoŋ, m be a fo la Alamaa ye i so siimaa la. I fanaŋ mu Kadimu Rasul le ti. Khadim Rasul, because i ye a loŋ, n ka i call le, n meeta a fo la nte le mu freedom fighter, bari i ko fo sento kendoo fo i ye. Wo le naa bii i ko n ye ite loŋ Cheikh Amadou Bamba ti. Naa, nte le Cheikh Amadou Bamba, Khadim Rasul. Bari n lafita ka contribute i la programme o to, you know. Bisimila, i be jee le, fo ka baŋ. Ok, so n lafita miŋ fo la, comme naata nuŋ ko Gambia, saayiŋ teŋ ko, luwaa kutoo miŋ bi naa pour kee niŋ kee futuu, musoo niŋ musoo futuu. Kee niŋ kee, Binta niŋ Faatu. I ye a loŋ na, n ka wo le moyi. Yaa, ok, haya, bisimila, bisimila. Ok, so anyway, m maŋ a loŋ na. Haa, wo le, wo le, niŋ i lafita wo le ke luwaa kutoo to. Wo le be, wo le be bankoo la bukoo la luwaa to. Haa, i be ɲininkaaroo. Kay nte la joŋyaa miiroo to, kono Gambia a maŋ ke misilima bankoo ti. So ite la miiroo to, i ye a miira wo maŋ ɲaŋ na soto la jaŋ. Misaali fee ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ lafita wo ke la, i la ɲantoo le mu. Niŋ wo ɲanta to, Kuraanoo maŋ wo fo, a tando biriŋ ntolu Gambiyanoolu ko m mu misilimoo ti. Wo ɲanta to. Ok. So aduŋ niŋ i ye wo ke n na constitution o to, i ye wo ke n na bukoo kono. So Gambia maŋ ke misilima banku ti de. Wo le mu tooɲaa ti. Because moo wo moo ye Kuraanoo karaŋ, i ye a loŋ ne Mansa Tallaa ye miŋ fo wo la kuwo to. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ, Obama naata Senegal la, a ye a questionoo poser Macky Sall kaŋ. Macky Sall lafita ka yoohoo bula a bulu, bari muŋ ne keta? A ko a ye n bo duŋ foloo niŋ n na moolu ye kacaa, a tuubankoolu ko a ye ko hani de. Tiwaawan fanaŋ ko a ye hani de. Ba Ɲas fanaŋ na moolu ko a ye hani. So Macky Sall ye a kuwo landi jee. I maŋ soŋ na ka a ke i la luwaa bukoo. So muŋ na n na Gambiyanoolu be soŋ na wo la? So n na kuma labaŋo. Naata bii Gambia fanaŋ saayiŋ kuwolu be ɲaameŋ. Moolu ka i la tax joo. Mansa buka moolu nafaa. So nte la philosophy, nte ka miŋ fo, n na philosophy mu miŋ ti. N lafita a fo la ko saayiŋ Gambiyanoolu, n lafita moolu ye comment wo to. Ɲoomi, Badibu. Badibu. Jaara, Kiyaŋ, Bolonkono. Niŋ a jiibee ntolu fanaŋ, saayiŋ ɲiŋ ntolu fanaŋ si n faŋ taa noo, n na independent taa. N na ke n faŋ suŋ bankoo ti. Bari ntolu ka tax miŋ joo. Banjul naŋ Serekunda, Banjul naŋ Serekunda. I ye ɲiŋ, m batu de, m batu de, hani de. Doo baalu buka feŋ loŋ. Sey Amadou Bamba. Kere ko New Gambia. Amadou Bamba. So, moo niŋ miŋ diyaata miŋ, saayiŋ moo si wo ke, ntolu fanaŋ faŋ taa saayiŋ. Hani Sey Amadou Bamba, i ye a loŋ miŋ be keriŋ? Alo? M be i moyi kaŋ, m be i moyi kaŋ. I ko ali lafita ali la bankoo taa la le, ali ye ali la fansuŋ independence soto. Bari ali la Barrow loŋ président ti, anduŋ a bota boloŋo le kono. Anduŋ Jaaranka jelu le bi jee, Ɲoominka jelu le bi jee. N lafita naa la jee le to. So, niŋ maybe Bolonkononkoolu, a si ke noo wolu taa kafu la ma, bari ka bo Ɲoomi, Badibu. Ɲoominka minister jelu le bi jee, aniŋ Jaarankoolu? Jaaraŋ vice president, vice president. I ye a loŋ ite bota Badibu. Ka laa doo kunna tundoo kaŋ. Ite bota. Nte wo le miira de, nte la philosophy wo le de. Because Gambia, ate moolu be mansakunda, i be kodoo bee tiɲaa la. So ite bota muntoo le? Moo buka kuu ke noo. I bota muntoo le, ite bota muntoo le? A be daŋ na luŋ jumaa le, nte maŋ wo le faham noo. Ite bota muntoo le, Badibu fo Jaara? Nte mu baadiŋ koo le ti. Bari ali la moolu le be faariŋ mansakundaa kono, minnu ka n na kodoo bee domo. Niŋ i ye a jiibee, n ka meŋ fo faŋ fo teŋ, Paa. A be ke noo because n na pooroo soto le. N na bamba tenda. N be noo birijoo la boyi la. N na jee ke n na pooroo ti. A baraka, a baraka baa. Soto la, because Senegal la bagaasoolu minnu ka taa Casamance, kuluŋo be cost la jee le. Bagaasoolu minnu bi taa Mali, Malinkoolu la kuluŋo be cost la jee le. Yarabandu, bari, Guinée Bissau. So, bari, because Gambia a te ke noo la, moolu be taxi joo la, mansakundaa be moolu la kodoo bee tiɲaa la. I buka tooɲaa fo moo, because saaɲaŋ keɲoo jiibee, saaɲaŋ keɲoo miŋ ka bii jee, a kodoo ka naa muntoo la, i buka a fo noo moo ye. A boy, Gambia, i ye a loŋ miŋ be jee, duniyaa ka jele Gambia la, maa fo ali ye wo loŋ na baŋ. Ye, a baraka baake, moo doolu be layinoo fanaŋ to, bari Badibu fanaŋ niŋ a la pooroo fanaŋ. A ko pooroo Badibu. Salamu aleykum. Alo. Alo. M baadiŋ. Alo, salamu aleykum. Toodimaa duŋ? Senior Dabo, Paa, niŋ baara, niŋ baara. Niŋ baara Dabo, moo kende. Wulaaroo be di? Wulaaroo be jaŋ. Programme o interesting baake. Alhamdulillahi rabbil alamin. N lafita diyaamu la domandiŋ, miŋ keta Gambia la politiko la system o ti. Bisimilahi. A balafaa warata baake le. A balafaa warata. Haa, i ye a loŋ niŋ n ko m be diyaamu la baake president la maafaŋo doroŋ, moolu ka a je le ko lafibaliyaa le mu or something like that. But a la doŋo na a ye political system o siifaa miŋ samba naŋ Gambia, Babu, a jaahaloo warata baake. Fo m be a fo la le ko Adama Barrow is a hypocrite. Haa. Wo m be a fo la moolu minnu be a bala loŋ baŋ. A jaahaloo warata baake. A jaakaloo warata. Definitely. Party wo party be Gambia kono. Haa de. They divided into two. APRC miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ tara kuwolu kono. Bari bii wolu faŋo divide le bii. Haa. Kaatu niŋ i ka i la audio lamoyi, i ka kuma siifaalu moyi. I dammaalu teemaasiyaata. Wo lemu tooɲaa ti. Alamaa Ala ye n so keeroo la bankoo. Amin, Allahu ya Rabbi, amin, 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 amin. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka musoolu la ŋayiboolu fintindi ka i ke Facebook o to. I ɲanta hakkiloo tu la baake, especially fondinkee. Wo lemu tooɲaa ti. Fondinkee miŋ ye a loŋ ko i be ɲininti wuloo kono. Alamaa Ala ye a sooneeyaa doroŋ. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. A baraka baake. Amin, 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 amin. A baraka baake, a baraka, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa, diaspora. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Yo, i toodimaa duŋ? Nte Alhaji ne mu, Alhaji Njaay, Jamani. Alhaji Njaay, Jamani. Bisimila programme to, Alhaji Njaay. M fanaŋ ka contribute domandi la programme ɲiŋ to. Bisimila, i be i lamoyi kaŋ. I be jee le fo ka baŋ. Ok, a baraka baake. Nte lafita meŋ lafaa la, la moolu la diyaamoo jolu kaŋ. Wo moo ye meŋ fo a bee kummaayaata baake. Wo lemu tooɲaa ti. Mamadou, nte be kuma kiliŋ ne fo la, hadamadiŋolu, ali ŋa n faŋ sutura. Ŋa a je Allah subhanahu wa ta'ala ye ŋayiboo ke sinsarakoolu teema. Hani a ye a tara i maŋ kutu duŋ, i maŋ tendi ka be juubee faŋo be taama kaŋ. Janniŋ moo be a ke la fanaŋ a maŋ nakiti la, a ye kuma koto juubee. Ala naata siti faamalu fintindi ko moolu ye i faŋ sutura, i ye ŋayiboolu sutura. Woto duniyaa feŋ maŋ ɲaŋ na jaree la hadamadiŋo ye. I ka ŋayiboo muta, i ka a nataal, i ka a ke, i ka a dii i ɲoŋ hadamadiŋ doo ye. Feŋ maŋ jaree wo la. Woto faamoo, nte be meŋ fo noo la musoolu ye. Haa de. Musoolu ye i faŋ sutura, i ye i faŋ buuɲaa. Wo lemu tooɲaa ti. Musoolu lemu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be hadamadiŋ kendoo bondi la ɲiŋ duniyaa kono, pour meŋ ye a loŋ ko a be hakkee la hadamadiŋo nafaa la wo ti duniyaa kono jaŋ. I ye tooɲaa fo. Woto musoolu fanaŋ, i ŋayiboolu landi, tooke mu hadamadiŋolu ye banta, jee kuntaŋolu ye banta, mennu ye a loŋ ko i te i futuu la. Hani a ye a tara kewo meŋ faŋo jaaboo be musoo meŋ futuu la, kewo meŋ faŋo ye koromoo soto, ko i ɲanta a fo la musoo ye ne ko a ye a ŋayiboo fintindi baŋ. Moo i ka a juubee, hani a ye a tara ko i be a futuu la. Billahi, pour ite ka wo faŋo jiibee, m maŋ a loŋ ka wo jiibee doroŋ. Ali ŋa musoolu buuɲaa. Bari m be meŋ fo la, musoolu ye i faŋ buuɲaa, musoolu ye i faŋ sutura. Ɲiŋ duniyaa la beteyaa be musoolu le bala. Wo lemu tooɲaa ti, Alhaji Njaay. Ɲiŋ duniyaa la tiɲaa fanaŋ be musoolu le bala. Moo kende. Woto, m be meŋ fo la musoolu ye, musoolu, ali ŋa ali faŋ sutura. I taaɲaalu ti moo kendoolu wuluu mennu be la duniyaa ye kayiroo aniŋ alijanna ye kayiroo. A baraka baake, a baraka baake. A baraka baake, faamoo. A baraka. Batuŋo ɲiŋ donta Gambia. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I la radio talaa domondiŋ baade, i too diimaa duŋ? Nte loŋ Adama Kindi, Burufuutu. Burufuutu, Burufuutunkoo, i la radio talaa, Burufuutu, i ko Burufuutu fo Buruhuutu? N ko Burufuutu. Buruhuutu, ok. Bisimilla. Ali la Birikama duŋ, muŋ ne bi jee? Birikama jaŋ de, jaŋ be somoyaariŋ de, bii m be Sweden. Ali la keebaa, ali la mobile duŋ, i ye waafoo la le, fo duŋ ali taa ye a bee bula. Kabiriŋ Barrow ko a be wifi samba la ali la keebaa le, ŋa a moyi ko i bota i taata mobile saŋ. ST la last plane jaŋ ŋa suu 7 le muta, i bee bota Burufuutu le. Mobile suŋolu. Bisimilla. N ko. Naamu. I be diyaamu kaŋ daamiŋ na, miŋ keta Salif Kemo Barrow la kuwo ti. Salif Kemo Barrow, a la kuwo siita jaahaloo ma le saayiŋ. A banta a bulu le. A banta a bulu le. A banta a bulu le. Ndeysaan. Kaatu musoo ŋayibo, niŋ i ye wo janjandi duniyaa kono, i ko moolu ye ko i ye a jiibee. Nte fee de, i maŋ wo musoo ŋayibe de. I ye i faŋo le ŋayibe. I ye i faŋo le ŋayibe. Kaatuŋ musoo ŋayibo ɲanta sutura la le. Saayiŋ niŋ a be ite bulu, ite maŋ a sutura noo, fo i ye muru i ye a yitandi moolu la duniyaa kono. Duniyaa kono. Ite de, nte ye a je ko ka a fo ko ite maŋ wo musoo ŋayibe de, i ye i faŋo le ŋayibe aniŋ i wuluulaa. Ndeysaan. Baawo kay ŋayibo kay, musoo ŋayibo, miŋ ye wo janjandi wo kay. I ko moolu ye n na ko ali m baamaa ŋayibo. Ndeysaan, a baraka baake, doo fanaŋ fele. A baraka. Nte ye a je ko Salif Kemo Barrow, ate ye wo le ke jaŋ. A baraka moo kende, doo le be layinoo to, m batu ŋa wo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allo. I be bi jee, i be kumandoo la muŋ to le? Kol kaŋ Jalambaŋ. Jalambaŋ. Bisimilla, i too diimaa duŋ? Jallo Jalambaŋ. Too diimaa duŋ? Badikori Jallo Jalambaŋ. Badikori Jallo, bisimilla programoo kono, Jallo Jeere. Babu. Naamu. Ali la ɲiŋ bulukondi mobile, ali te ABC karaŋ naa la. Ntelu ABC karaŋ naa la. Ali la ɲiŋ bulukondi mobile. Ɲiŋ mobile loolu. Kasaaroo la de. Ɲiŋ mobile tubaaboo miŋ ye ɲiŋ bondi de. Ɲiŋ Bamodu, i ye a loŋ ɲanta miŋ ke la. Bamodu, ŋa n na diinoo dadaa. Ŋa n na diinoo dadaa. Diinoo maŋ dadaa, diinoo le maŋ dadaa. Wo le mu tooɲaa ti. Hadamadiŋo niŋ i taata fo i maŋ sila Ala la, i maŋ malu kiilaa la, ite i maŋ feŋ wo feŋ i si a ke noo duniyaa kono jaŋ. Feŋ wo feŋ i si a ke noo duniyaa jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Hadamadiŋo ɲanta le, niŋ i ye a tara i la diinoo a kallankeyaata, ite te miira la ka moo taa, ka a tuloo buŋ soko a bala kenseŋo, i ye a ke alhawaa kono. Wo le mu tooɲaa ti. Kaatu wo niŋ i ye a tara i ye musu kiliŋ bii, ŋa ali la bulukondi mobile o, kee doo ye feŋ yita n na jee. Haa, ndeysaan. Pour ka a juubee doroŋ a haraamuta le. Ka wo faŋo jiibee a haraamuta le. Haa, pour i ye a juubee doroŋ a haraamuta le. Lonnaalu ye a juubee le, i ye a loŋ ne meŋ bi jee. Wo le mu tooɲaa ti. Woto ntelu ɲanta muŋ ne ke la diinoo, ɲiŋ diinoo, ntelu la beteyaa be ɲiŋ diinoo le bala. Ntelu la harijoolu. Ndeysaan. Pa Dikor Jallo, network o ye a jamfaa jee. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Pa Modou Bojang. Too diimaa duŋ? Mo Abubakar Sissoho, Farato, bari originally from Wulli Baro Kunda. Wulli Baro Kunda. Haa de. Bisimilla programme o to. Ali la programme interesting baake. Moo kende. Nte point saba le be m bulu, m bee be brief la doroŋ, ŋa ɲoo fahaamu a kuwo to. Bisimilla. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je nte ka kaawa kuyaa waatoo doolu bi jee de, you know, gender violence activists minnu ye a loŋ ko i ka complain about ka a fo musoolu la ɲaakaari kuwolu niŋ fonko kuwolu, i ka keloo kuwolu la. Haa. Woto saayiŋ service o naata i kaŋ bii ka koyi le ko tooɲaa tooɲaa be daamiŋ niŋ a ye a tara i ka keloo ke musoolu la kuwo le kaŋ. Woto bii daliiloo sotota meŋ ye a loŋ ko a si a yitandi ko i si loo dulaa taa noo ɲiŋ kuwo to ka a je ko ɲiŋ ye dooyandoo meŋ ke musoolu la bankoo kaŋ, muŋ si itelu si makatoo bayi daameŋ to, wo ɲanta seneyaa la bii de. Parce que niŋ i taata ɲiŋ kuwo juubee, niŋ i ye a yabu yabu ɲiŋ kuwo ti la, saayiŋ ite be i kaŋ wulindi noo le moolu ɲaadii, ko i be musoolu la ɲantoo fight la ntolu ye bankoo kaŋ ɲaadii, a ye ntelu nafaa muŋ ne la koteŋ? A te possible la, a maŋ nafaa koteŋ. Bii Gambia, n ɲanta ke la, ŋa kata ŋa soobeeyaa tiliŋ na bankoo la, soobeeyaa meŋ ye a loŋ ko Gambian si, parce que ɲiŋ ɲaaboo taa ti saama meŋ ye a loŋ ko ka bo n na dindiŋolu la ka naa mennu bi naŋ kaŋ, mennu bi na last generation dindiŋolu la karoo. Parce que n ka buli jee ka buli ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ. A ye nte silaŋ ne silaŋ, anduŋ niŋ tooroo n kaŋ, a ye kuu sii le saayiŋ n bulu. Ɲiŋ bankoo saayiŋ TFP loŋ. Because n ka meŋ je, bii niŋ a ye a tara ko nte ka a calculer ɲaameŋ, ɲoŋ jamaa ka a calculer wo ɲaama. Wallahi, kuu jamaa be ke la, wo kiitiyo te wo sonoyaata le. Niŋ ntelu ko ntelu la diina ɲaatonkoolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko bii wolu le be loo la ka ntelu la kuwo keloo ke. Bii ɲiŋ waatoo kono kuulu le be diyaamu kaŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko misilimeyaa tooɲaa tooɲaa ɲanta loo la ka wo kuwolu keloo ke. Bari kuu doolu le fanalu be denderiŋ de, wolu mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ important ɲaameŋ, doolu fanalu important wo le ɲaama, ŋa diyaamu a bee la de. Wolu faŋ important baake ka tambi ɲiŋ doo la, wolu mu n na baluwo le. Woto niŋ m be wolu taa la, m be wolu neglect la, m be kuu doo taa la, m be wo fee whereby it's even minor thing according to my observation. Woto ŋa naa wo kuwolu doolu taŋ, ŋa i juubee, ŋa i tu wo ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le kuma fulanjaŋo ɲiŋ ti. N ka kuu je a ka kucu kucu ko koteke. I ka moo taa, i ka a arrest, i ye a samba, i ye a dii ken dulaa kiliŋo to, i faŋ ka a loŋ ko kat. Dalili te ite bulu, police o, order buka bo naŋ police olu la daari, fo a ka bo naŋ other unit. Miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke police fonko karoo ti, i ka moo taa i ka a detain the same place. I ye a fo ko ŋa order soto from individual. Haa. A jakaloo warata, ŋa a fo jaŋ ne. Wo de a be nte silaŋ kaŋ ne de. Kunuŋ tantaŋ. Anduŋ ŋa na kuma labaŋo meŋ ti, wo le mu yaamaroo m be a samba la President Adama Barrow kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Ali a fo a ye ko Abubakar Sissoho na meŋ koŋ, anduŋ a ye i kanu le ko a niyo to. Wo le mu tooɲaa ti. Bari a kata baake kuwo meŋ ka coko coko ɲiŋ bankoo kaŋ. Please, Ala niŋ a la kiilaa, a ye Gambia buloo tu kuwo koto. Wo le mu tooɲaa ti. A ye tooɲaa sabatindi, a ye moo bee la hakkoo dii i la a ɲaama. Niŋ wo nte, baaba ka kindiroo ke, bandiŋ baadiŋo ka kindiroo ke la de. I ye tooɲaa fo. A baraka baake. A baraka moo kende, a baraka. Waatoo maŋ jamfa. Salaamu aleykum. I la radio talaa domondiŋ, baari musoo, too diimaa duŋ? Nte le mu Hawa. Hawa jumaa? Hawa Sawo. Hawa Sawo be kumandoo la muntoo le? Misira. Birikama Misira. Bisimila programoo to, Hawa. Baa moolu, bii ntelu musoolu n ka taama le, bari n kenseŋo le be banta. Ali ka taama, bari ali kenseŋo le be banta. Musoolu la kuwolu ɲiŋ siyaa warata. Ndeysaan. Ntelu musoolu. Haa. Haa, Alfa, kuma kende baa fo la. Ok, batu ŋa diaspora la kiliŋ taa. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Pa Modou. Naam. I niŋ baara, i niŋ baara. Jumaa le kiliŋ mu? Nte le mu Lamin Jammeh. Lamin Jammeh, i be kumandoo la muntoo? M be kumandoo la Switzerland, m be Swedish number taŋ use kaŋ. Bisimila programoo to. Yoo, nte, n lafita sambalaa dii Salif Kemo Barrow la. Ŋa a loŋ a fanaŋ be ɲiŋ programoo lamoyi la, walla a si a jiibee noo saama. Bari a si a loŋ ko, you know, niŋ a tara a be Gambia, a ye sii jee, bari niŋ a futata Italy luŋ meŋ na, nte, melu ye a kii ɲiŋ kuwo la puru ka Hadi Demba Ŋayibo landi duniyaa kono. A ye a fo i ye ko i ye fonkoo saŋ a ye, i ye lanjurutoo pusupusoo saŋ a ye. Sabari baake, sabari, sabari. Anyway, billahi, wallahi, tallahi. We really apologize for that. You cannot, ŋa a loŋ ne ko a kuwo ye moo bee kamfaa le, but this is a disclaimer. Moo te n na radio use noo la ka sambalaaroo kii ka moo doo masilandi. Niŋ i lafita wo ke la doroŋ, i be WhatsApp audio le dadaa la, i ye a ke a ye. Bottu ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, anduŋ ŋa a fo ti ka fo, ntolu buka soŋ a la, kana radio use jaŋ ka moo doo, i buloo likiliki moo doo ye. Bari ŋa a je le ɲiŋ a keta le. A ye moo bee niyo kuyaa le. Moo bee la sindimoo le mu. Hadi faŋo fintita le, a diyaamuta, a kumboota. Musoolu fintita le, i diyaamuta, i kumboota. Diyaamulaalu diyaamuta le. But you cannot use Home FM miŋ be keriŋ puru ka threat kii. Because ka a fo niŋ a futata jee a ye puusoo saŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i be a lanjuuri la le, wo mu threat le ti. So, a maŋ ntolu tooyaata teŋ, n daa ti jee, n te laa la moo kaŋ ka moo doo threaten. M batu ŋa second to last caller taa. Assalamu alaikum. Allo? Ok, m foota wo fanaŋ na, bari doo naata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Pa Modou. Naam, too diimaa duŋ? Nte Mustapha Lase, Kiyan Jifaroo. Kiyan Jifaroo, bisimilla programme to, Mustapha. Pa Modou, m be a la programme lamoyi kaŋ. Haa de. Bari m be kumboo la. I be kumboo la, ndeysaan. Bari m be kumboo la. I sabari. Ali a fo moolu ye i ye n tu. I ye i tu de. Wallahi, ɲiŋ Salifou Kemo Barrow faamaa. Haa. Billahi, wallahi, tallahi, moo wo moo ye a loŋ. Wallahi, Ala la moo ɲiŋ maŋ a fele. Ndeysaan. Ala la moo ɲiŋ maŋ a fele. Ndeysaan. Ate le mu n na saatewo imaamoo ti. Wallahi, billahi, tallahi, ate le Jifaroo imaamoo ti. Allahu akbar. Aduŋ ɲiŋ, a baamaa ɲiŋ musu kendoo. Ndeysaan. Aduŋ ate ɲiŋ jamaanoo kaŋ. Aduŋ ŋa wuluu le, i naa jikoo maŋ kiliyaa noo. Wo le mu tooɲaa ti, i ko ŋa i wuluu le mee daa. Yoo, nte meŋ ka diyaamu, n kotoo le mu a faa ti. Wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. Tanaw konoto le mu a faa ti. Bari wallahi, Pa Modou, n niyo kuyaata bii baake. I sabari. Wallahi, n niyo kuyaata. I sabari. Alamaa Ala ye m bee deemaa. Amiin, Allahu ya Rabbi. A baraka baake. Rajoo talaa domandiŋ, baadiŋ. Salaamu aleykum. I la rajoo talaa domandiŋ. Kodi i maŋ tara kumandiroo la Jifaroo? Non, m be kumandiroo ke kaŋ Badi Bissau. Wo le ye a saabu, Badi mu kono yaa dafa. Badi Busaaba. Rajoo be jee ɲaadii le? Alhamdulillah. Yoo, bisimilla, i too duŋ? Bubakar Makalo. Bubakar Makalo. Makalo, bisimilla programme to. Pa, Ala baraka baake. Moo kende. Comme n ka kumoo siriyandi doroŋ. Rajoo diyaamoo la. Wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. M be a fo la m baariŋ musoo ye Makka. Meŋ keta a maŋ ɲiiɲaa. A maŋ ɲiiɲaa. Bari Pa, ka ɲoo hakiloo bulandi. Senelaa, niŋ i ye a moyi i taa senoo la, i ka fitaroo le ke. I ka fitaroo le ke de. I ka kenoo le muta, i ye a fita. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a fita, i bee naata, i ye i la position ke. Wo le mu tooɲaa ti. Pa, kono n ka kuwo sutuyandi. N lafita meŋ fo la, wo le mu ko ɲiŋ kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m be a sanjaa noo le kono. M be a sanjaa noo le kono. Haa, fitaroo keta le, fiiroo keta, saayiŋ ŋa sanjaa noo, m be wo le kono. M be wo le kono teŋ. A be siŋ wo le be keeriŋ. Kaatu kumoo ɲiŋ, a datita juuna le. A datita juuna le. N na suufoolu ye a dati juuna le, saayiŋ bulukondiŋolu le be dookuu. Haa. Bari n daalu ye a ke le. Haa de. N daalu ye a ke le, a seetaa ye a ke, a seetaa ye a ke. Sila a keta tele ti, ka a yitandi ɲaalu la. N te ko do fo i Pa. Jee, a keta TV ti. Baanendiroolu keta, ŋa baanendiri kafoolu loo, ŋa baanendiri kafoolu loo, ŋa a loo, ŋa a loo, ŋa baanendiroo fo. Baanendiroo ɲiŋ, ate kiliŋo le mu, n ka a fasari daa la. Wo le mu tooɲaa ti. N taata, Gambia foloota ɲaameŋ, ali ye rajoo le soto, ali naata televisionoo soto. Haa. Baandiroo rajoo loota le, sila televisionoo loota sila. A baraka. Salaam. Rajoo talaa, rajoo talaa, baadiŋ. I la rajoo talaa, i be kumandoo la muntoo le? Nte le mu Alhaji Kaɲi. Alhaji Kaɲi be muntoo le? M be New Yundum le. Bari i mu Jaarankoo le ti. Jaarankoo le mu nte ti de, Jaarankoo 100%. M baa ko, bisimilahi, bari bii de combination o beteyaata, bisimilahi. Yaa, Pa Modou. Naamu. M be i thank la baake, a ye lookuŋ jamaa sii, a ye kari jamaa sii, m buka i soto. Ala kiitiita bii le la. M be a fo la foloo foloo, alhamdulillahi rabbil alamin. Tentoo be Mansoo ye. Fulanjaŋo m be a fo la, auzu billahi mina shaytani rajim. Ala maŋ tanka la seetaani la. Pa Modou, ɲiŋ meŋ keta teŋ, a kijafaroo warata baake. A kijafaroo warata de. Salif Kemo Barrow. Ate le ka loo social media. A ka kumalu fo, kumoolu mennu ye a loŋ ko a be Alikuraane kuloolu teyi la. Ndeysaan. Moolu ye a miira moo kendoo le mu. Bari i ye a loŋ, duniyaa kaakuyaata. Haa de. Hani Kiilaa alayhi salaatu wa salaamu a waatoo la. Ndeysaan. Moolu be a bala mennu ye a loŋ ko misilimoyaa jawoolu le mu i ti, kaafiroolu le mu i ti. I ye i faŋ ke moo kendoo ti. Bari Allahu subhanahu wa taala naata naa i waaɲaari. Mennu be ko Abulayi bun Salul ɲolu siifaalu. Mennu be ko Abu Habhab ɲolu siifaalu. Hani saayiŋ wo siifaa le be keriŋ ne. N be meŋ fo la Gambiyankoolu. Haa. Ali ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa hakkiloo tu de. I ye moo kanu ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaama, i si bula tooɲaa nooma. Wo le mu tooɲaa ti. I si bula tooɲaa nooma, i ye i maarii ye wuluuɲaa jiibee. Allahu subhanahu wa taala meŋ ye ntolu dadaa, biriŋ a ye n naa Hawa niŋ n bemba Adama bondi arijana kono, janniŋ daafeŋ kotelu be ŋayiboolu je la. Haa de. I ye fitoolu le taa, i ye i faŋ sutura. Wo le mu tooɲaa ti. Duniyaa baluwo duŋ, niŋ suturoo bota kuwo kono, tiɲaaroo le mu wo ti. Tiɲaaroo le mu de. Aniŋ kuyaa warata, balafaa warata. Ndeysaan. Fulanjaŋo. Gambiya bankoo, n be ɲaameŋ, n te tu noo la wo ɲaama. N te tu noo la wo ɲaama de. Gambiya, ntolu i si a konti le fo Mama Sey. Wolu bee mu Gambiyankoolu le ti. Haa. Woto ntolu maŋ ɲaŋ na, n te tu noo la Gambiya la. Haa de. Ŋa a je Gambiya be tiɲaa kaŋ, ŋa tu ŋa. Wo le mu tooɲaa ti. Alimaamoolu ye wuli. I ye wuli de. Supreme Islamic Council ye wuli. I ye wuli de. Bari i wulita le i ye bankoo taamaŋ taamaŋ, kafoo meŋ fintita i ko wolu be, wolu fitina kafoolu le mu. Ɲiŋ tiɲaari siifaa be ke la, a be bankoo kaŋ, i be deyiriŋ tek. Tek. Moo meŋ maŋ a kaŋo moyi. Wo le mu tooɲaa ti. I ye wuli, i ye bankoo moolu dandala, i ye diyaamu moolu ye. Kuu siifaa ka ke Gambiya jaŋ. Haa de. A si kuu wuluu noo le meŋ ye a loŋ ko m maŋ a duwaa n na duniyaa baluwo kono. Wo le mu tooɲaa ti. Woto Gambiya mu banku seneŋ ne ti. Moo soobeelu le be bankoo kaŋ. Anduŋ weliyo meŋ wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ bota ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ, a siyaata baake. Wo le mu tooɲaa ti. So woto Pa Modou. Ŋa baraka baake. N be i tentu la baake, n be i jayi la. Moo kende. I la ɲiŋ radio mu karammuŋo le ti. Alhamdulillahi. University le fanaŋ. Niŋ meŋ ka ɲiŋ je komeŋ i la radio mu Mandinka radio le ti. Haa de. Kenebaa to nte ka a fo i ye ne haa, Mandinka radio le mu. Wo le mu tooɲaa ti faŋ. Anduŋ wo le ɲaŋ na ke la. A ɲanta ke la wo le fanaŋ ɲaama. Bari meŋ be keriŋ wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa duŋ mu nuŋ kono tiyo le ti, niŋ i ye a saba a ka dimi le. Kaatu n ka a fo wo le ɲaama. Haa, Pa Modou, i buka moo falikulu tentu. Meŋ mu tooɲaa ti, i be looriŋ wo le kaŋ, i niŋ Ala ye diyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ meŋ ye i je ɲaa kote ɲaama, a be a maarii bulu jee, bari Allahu subhanahu wa taala be i tanka la le. A be i faasaa la le. Wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye. Haa de. I la ɲiŋ radio télévision buŋo le be sayi la noo. Inshallahu Rabbi. Ɲiŋ radio ɲiŋ a be dooyaa la le. A baraka baake. Insha Allahu Rabbi. A baraka, a baraka, a baraka. N na alifaa foloolu horomoo niŋ i barikoo sabula. Amin, amin, Allahu. Ala be ɲiŋ Gambiya tanka la le, Ala be ite Pa Modou tanka la le. Amin, Allahu ya Rabbi. Jawoolu duŋ, ɲiŋ bankoo la jawoolu, wallahi, ŋa n kali i be malla la, a te baayi la abadan. Amin, insha Allahu Rabbi. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, n be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Gambiyankoolu, ali ŋa astagfirullahi fo fo siiɲaa 100. A baraka. Ɲiŋ mu masiibo baa le ti, ɲiŋ mu masiibo baa le ti. Astagfirullahi siiɲaa 100. Siiɲaa 100, musoo ŋayiboo ka wo tindindi banta duniyaa bee teema. Masiibe maŋ tambi a la. A baraka baake, Gambiyankoolu be i la. Ite maarii kana naa a fo ko ite mu alimaami diŋo le ti, i ko ka Alkuraane kuloolu, i ka wolu le taki. Aniŋ kuyaa warata, balafaa warata. Wallahi, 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 wallahi. Yoo, n be a fo la i ye ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Bituŋ baadiŋolu, n bi naa last caller le taa la. Bayiri kiyankoo le foloo ye n call, Badibunkoo bulata nuŋ. Jaarankoo naata. So, ɲiŋ last caller ɲanta ke la ɲoominkoo le ti. So, gambling noŋ, batu ŋa ɲiŋ doŋ bondi jee, saayiŋ ŋa start ɲoominka jumaa le duŋ. So, ɲoominkoo le naata, n batu ŋa a je, bari niŋ a maŋ ke ɲoominkoo ti doroŋ, a be combination o ɲiŋ tiɲaa la de, batu ŋa ɲiŋ taa. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Kumandirilaa mu ntoo le. Kumandirilaa be Kombo Faraba le kaŋ. Bari i bota ɲoomi le kodi. Aniŋ Kombo ɲoomi le. Too diimaa duŋ? Ntoo mu Kabiro Sonko le ti, Kabiro Sonko. Sonko bota ɲoomi le ko, ɲoomi. Sonko. Yoo, so a banta, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Bisimila programme kono. Programme la. N be moolu bee kontoŋ na. Bee be moyi kaŋ. Moolu te Ala miira. ke la Ala la, i ye maloo kiilaa la. Ndeysaan. I ko mu misilimoo ti. Misilimeyaa diyaamuta, i baluu ɲaa la le a diyaamuta, i taama ɲaa la a diyaamuta, i ke kuwolu la. Sonko, i ka n wuli, i ka wo cikandi domondiŋ, Sonko. Ko niŋ i ko i mu misilimoo ti. Aha, aha. Misilimeyaa diyaamuta, i la baluu ɲaa la le a diyaamuta, i la taama ɲaa la le a diyaamuta, i la ke kuwo la le. Wo le mu tooɲaa ti. Woto misilimoo maŋ ɲaŋ na feŋ ke la miŋ ye a loŋ ko hani naati boota ke la. Ka fo i ko ite mu alimaami diŋo le ti. Hade. Ite faa ka moolu yaamari kuu kendoo la. Ite ka naa ŋayiboo fintindi miŋ ye a loŋ ko, ndeysaan, maŋ ɲaŋ na ka finti duniyaa. Ndeysaan. Baawo i ye kende wo kende je, a naata niŋ wo siloo le la. Haa. Miŋ be duniyaa dadaa kaŋ wo, miŋ be duniyaa tiɲaa kaŋ wo, Ndeysaan. Bari moolu si sila Ala la, i ye maloo kiilaa la. Ndeysaan. I kana ŋayiboo diŋ na wo, i kana yankankatoo simma. Lafita kaari la, i naa maŋ sarati. Wo le mu tooɲaa ti. I maŋ lafi kaari la. Haa. A maŋ feŋ tiɲaa i ye. Haa. Niŋ moo fuloo bee ko i naata dadaaroo la, ite taata miŋ ne, i bulata wo le nooma. Hade. Wo jarata i ka doo ŋayiboo fintindi duniyaa ye a je baŋ? Wallahi, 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 a maŋ jara a la. Woto hadamadiŋyaa be tiɲaa kaŋ ne. A be tiɲaa kaŋ ne de, wo le mu tooɲaa ti. Albahayumoolu be fisiyaa la hadamadiŋolu. Wallahi, wallahi. A baraka baake Sonko, waatoo taata, a baraka baake. Ok, a baraka baake, a baraka baake. A baraka, a baraka. Ko maŋ diyaa, niŋ n bulata miŋ kasita, i si hakoo boyindi. Bari moolu ye ke kuwolu niŋ keɲaalu miira. Bisimilahi, a baraka, a baraka, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ donta. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum, Pa. Alaikum salam, Jarai. Hello, Pa, hakkoo boyindi n ye, n na voice, n kaŋo bee be siirariŋ ne, bari ma bendi noo, fo ŋa naa contribute. Jarai, i ye a miira i maŋ taa faroo kono baŋ? Hani Pa, ŋa a miira, ɲiŋ miŋ hapunta UDP TV and Media, hani la, i ye nte kaŋo le muta ɲoo la kiliŋ ke, bari n be a sooneŋ, hani n be faa la, n be diyaamu la le. Baa jaŋ ne be duu la, n be ɲoo faa la jaŋ ne dak. Muŋ ne keta, muŋ ne keta, muŋ ne keta, ɲoo faali wo tu jee, bari muŋ ne keta? Hani Pa, ŋa a miira i ye nte kaŋo le muta, bari wo te a ke la n maŋ diyaamu. Sitan jakoo miŋ, sitan jakoo. Pa, miŋ be keriŋ Gambia kono, a balafaa warata, Pa. Ndeysaan. Pa, niŋ n siita n ko kewolu silanna, kewolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu n keemaalu ti, wolu le mu n baariŋ kewolu ti, wolu le mu n bariŋolu ti. Pa, wolu le ko i ka naa sii, i ka Alhuraan kuloolu fo, i ka naa sii ka musoolu la awra taa ka a fintindi bantu to, a bee ɲiŋ Barrow. A bee ali ko Barrow, anduŋ minnu siita i be minnu la awra bondi la, wolu le ye Barrow sindi a be siiriŋ daameŋ. Ndeysaan. Pa, wo balafaa warata de. Pa, minnu be siiriŋ bii, i be a fo la ko ntolu be Barrow le, ntolu be Barrow 5 years le, ntolu le be sii la, n be UDP nkoolu kele la, anduŋ wo UDP ka diŋ kiliŋolu. Kunuŋ wolu le ko i mu UDP ti. Muŋ ne falinta fo n ka naa sii feŋ maŋ tu pour ka naa ɲoo taa, ka ɲoo faa, ka ɲoo la haajoo tiɲaa pour muŋ daliila kamma? Barrow be muŋ ne ke noo la moo ye, miŋ ye a loŋ ko i te a ke noo la? I te laa la Ala la baŋ, i te laa kiilaa la ko Ala le ye i daa. Niŋ i pareeta dookuwo la, i ye taa i ye dookuwo ɲini, i ye a ke i faŋo ye. Ntolu musoo be dookuwo la jaŋ ne, somandaa fo suuta, fo 7 to 7 n be dookuwo la jaŋ, n be n na haajoolu topatoo la n faŋ ye. M maŋ a expect ko president be n na haajoo topatoo la n ye. M maŋ a expect ko Ousainou Darboe le be n na haajoolu taa la, a ye a topatoo n ye, n be Europe kono. Hade. Wo maŋ ke n na mantaa beŋo ti. So ali ŋa a bula, n ka bula ɲoo nooma, ŋa musoolu niŋ i la faanoolu je le, i bi naa sii la, i ko i ka Hadi Demba le tiɲaa. Aduŋ Hadi Demba hani a daatiyo, wo le fisiyaata i ti. Politikoo a maŋ jari wo la, ali ŋa n na culture taa, ŋa bula n na culture nooma, n kana n na culture fayi. Niŋ i ye i la culture fayi, i bi taa wandi culture le taa la, i ye a adopt, culture miŋ ye a loŋ ko i maŋ a in and out loŋ. So, ali ŋa hakkiloo tu baake, baake, baake ka musoo la awra. Moo wo moo ye baa soto, i ye baa respect, i ye baariŋ musoo soto, i ye baariŋ musoo respect, i maŋ ɲaŋ na wandi musoo la awra taa la, i ye a fintindi bantoo. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. I ye musoo miŋ na awra fintindi bantoo to, kewo la awra be wo bulu la, a si a fintindi noo le. A si a fintindi la, because a ye a faŋo le respect. Je, kee miŋ ye a fintindi, wo fanaŋ taa be ate bulu le. Thank you. Bari ala wo taa moo te wo faale la, kaatu wo mu kakumba teleŋo le ti. So moolu maŋ need wo la, pour ka wo je. So at the end of I ko wo mu muŋ ne ti? Bakar Tarawale le ka a fo de, a ko kakumba teleŋ. Ah, ok, ok, ok. A baraka. A baraka baake, a baraka Jaara. N be a fo la moo bee ye ko, n be moo mu Gambia moo musoolu niŋ kewoolu bee tentu la, m be jayi la, moo wo moo stood by Hadi Demba. Stood by Gambian kadiyaa, stood by musuyaa. M be tentu la, m be support, m b'a fo ko i ye a baraka for supporting Hadi Demba, for standing by Hadi Demba. A baraka baake. Bari i ko i maŋ paree de, Paa. I ko i bi naa ntolu bee le kaŋ kiliŋ kiliŋ. N ko nte de niŋ ali pareeta ali ye taa, kaatu nte buka nuŋ picture ke. A baraka, a baraka, a baraka. So, m be tentu la baake i ye n na call taa, m be moo bee tentu la, m be la viewers bee tentu la. Thank you very much. Thank you so much. Thank you, thank you. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. N fanaŋ lafita contribute la ali la bii programme o. Jamaa le mu ite ti? Aisa. Aisa jumaa? Aisa Brikama. Je, fo wo maŋ kontoŋ soto? Aisa Bojang. Kontoŋ Bojang ne, bisimila programme kono. I be kumandoo la Brikama mun to wa fante? Jida. Brikama Jida, bisimila programme kono. I ye miŋ ke bii de, Hadi Demba a maŋ tale de, a maŋ beteyaa. A ko. La ilaha illallah. Kaatu miŋ ye ɲiŋ ke Hadi Demba la, bawo be a bulu le. Ndeysaan. Moo wo moo niŋ i ko i ka wandi musoolu taa, i ka ŋayiboo bondi. I ye i baa la ŋayiboo bondi. Ndeysaan. Politikoo maŋ jari wo la. Ŋa n na difference taa, ŋa a samba jana, bari m maŋ ɲaŋ na ka ɲoo ŋayiboo taa ka a bondi social media, wo ronta le. Kaatu wululaalu le be i fanaŋ bulu. Ate ye miŋ ke teŋ, Hadi Demba fanaŋ si a ke noo. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a je, nte de ŋa baraka, wo maŋ jari ɲiŋ bee la. I ye a je. Haa. Kaatu minnu be ɲiŋ ke kaŋ, wolu fanaŋ niŋ Hadi Demba, i bee be parti kiliŋ ne. I bee be parti kiliŋ ne. Bari wo kuwo maŋ jari la fo ka a ŋayiboo bondi banta, wo maŋ tale. Ndeysaan. Nte wo le soto ŋa a fo. Programme diyaata baake le. A baraka. A baraka baake, a baraka. N na last caller Gambia be ke la. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Kurudiŋo, ɲiŋ ne i la naa fulanjaŋo ti. N ko a be halaki la, a be halaki la. Kurudiŋo. Musoo, niŋ i ye musoo dooyaa, i ye musoo dooyaa, i ka halaki le. I ka halaki le de. Billaahi, wallaahi, tallaahi. Musoo, niŋ makaamoo le be i bulu, musoolu ɲaatiliŋ te i la. I ka musoolu dooyaa, i la makaamoo ka tiɲaa le. I ko, ŋa a je le, ŋa a je, i ka ali la wo kambaaniyaa waatoo la, wo keta saŋ jumaa le? Moo jamaa le je minnu ye a loŋ ko director le mu, i be kuu to. Ndeysaan. Musoolu ka i waliŋ, i ka a fo doolu ye, m maŋ i kanu, m maŋ lafi i la. Ka i malundi. Ŋa ɲiŋ ke i la le, ŋa ɲiŋ ke i la. Wolu bee la haajoo tiɲaa. Moolu ɲaa la. Moolu ɲaa la, ŋa a je, ŋa a je, ŋa a je. Ndeysaan, ndeysaan. Ali ŋa musoolu horoma, ŋa i buuɲaa. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Ali ŋa musoolu horoma, ŋa i buuɲaa. I ye tooɲaa fo. Wallaahi billaahi, moo wo moo ye musoo ŋayiboo tilendi, banta doo i be halaki la. A baraka baake, a baraka. Wallaahi billaahi tallaahi, i maarii be halaki la. Moo wo moo ka a ke doo, i la makaamoo be tiɲaa la, i be halaki la. A baraka baake, Kurudiŋo, Banfa Sano fele, ate le be ke la n na last caller ti. Paa. Sano. Hakkoo boyindi n ɲe, nte leetita le, n be mutariŋ ne, n ka a moyi doroŋ ŋayiboo, ŋayiboo, saayiŋ ne n dunta buŋ kono. So, kuwo ɲiŋ fo n ɲe baŋ. Kaatu, n leetita le nuŋ, n maŋ, bii wo kay, n maŋ paree nuŋ dookuwo la, saayiŋ ne n pareeta. Bii la kuluŋo tardeeta le bii. Ŋayiboo bondi baŋ. Hani yaa miŋ keta i ye moo le la ŋayiboo bondi, kaatu i ye miŋ fo a ye wo le mu ɲiŋ ti ko, i be maaɲaa miŋ na politikoo kono, i be wo le bula la, niŋ wo nte m be ŋayiboo bondi la le. So, wo naata a fo i ko a te wo ke la, i naata a jaharaŋo bondi Facebook o to, duniyaa bee ye a je, ka a baa ye a wuluu ɲaamiŋ. Minnu ye a ke, itolu faŋo fintita le, itolu mu Barrow Youth Movement koolu le ti minnu be diaspora. Doolu haa. I ɲanta ka i samba kiitiyo la, i ye a loŋ jaŋ ko Ala ye kuu naati ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ be a dadaa la. N ka taa ɲaameŋ, n ka meŋ waliŋ a masilaŋ warata baake, Paa. N be jikiriŋ ɲiŋ na ko Mansa Tallaa be kuu le naati la meŋ be Gambia dadaa la. Kaatu ko niŋ i ye a juubee, i ka a miira ko n maŋ ke bankudiŋ kiliŋo. Tooɲaa taamandi, wo futata kele to. Wo maŋ futa kele to. Mennu be tooɲaa kaniŋ kaŋ, i maŋ tooɲaa kaniŋ i kuŋo dammaa ye. I ka a kaniŋ Gambia diŋo bee la ɲaatotaa le. Wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ niŋ wo ye ite kamfaa, fo a jarita moo la kulloo, i ka a waaɲaari. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye naati mankutoo soto. Ite niŋ a ye kuu wo kuu ke, niŋ Ala ye a konti bo a la, a be i fanaŋ konti bo la, n ko ali moo fuloo le ye a ke. Wo le mu tooɲaa ti. So, niŋ moolu ka ɲiŋ ke, ɲiŋ ka ali balaa le jindi. Hani musoo la musuyaa be tunkaŋo meŋ to, Ala la joŋ kendoolu yaa, Ala ye a loŋ ne, Ala ye wo kulloo yitandi moolu la le, a maŋ ke tuluŋ feŋ. Niŋ i ye a je Ala ye i yaamari ko n kana tuluŋ a la, ate le mu dadaaroo siloo ti. Fo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ate le mu club ti, meŋ ye a loŋ ko Ala ka a la kunfayi kunoo taamandi jee, feŋo bee ka finti jee. Moo kundaa to aniŋ moo kundaa tanoo. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ moo loota ka wo taa, ka wo banke, i ye i faŋo buŋ kidoo la le, i ye i faŋ faa. I ye tooɲaa fo. Gambiyanoolu, n jikita ɲiŋ na, Allahu taala, n be keloo meŋ na, moo bi naa la le meŋ be n bondi la teŋ. Kaatu ko, ɲiŋ te, n be samba la ɲaato diyaa kuyaa. Kuu le be a kono. Wo le mu tooɲaa ti. Ali soŋ ko kaari be ali samba la ɲaato diyaa kuyaa. Diyaa kuyaa. Wo to kuu le be ali kono. Haa, kuu le be ali kono. Because niŋ moo wo moo ka tooɲaa faasaa, i ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko Gambiya moo meŋ be bataariŋ, wo le siyaata moo meŋ be dahaariŋ. Meŋ be dahaariŋ, wo le mu tooɲaa ti. Wo moo meŋ be bataariŋ, niŋ i ye a talaa siidulaa saba ti, alandaaroo aniŋ n faŋolu daajikoo, n faŋolu daajikoo bataa, wo le siyaata alandaaroo bataa. Yoo, Bamfa, kuwo doo fanaŋ miŋ be keriŋ, wo le mu kunuŋ arrestoo miŋ keta Banjulinding. Bari i ye a fo ko i ye kee doo arrest miŋ ye a loŋ ko UDP moolu ye a arrest naŋ Dipakunda. I naata a maabo Banjulinding, anduŋ miŋ keta a la arrest kuŋo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ibrahima Sankare miŋ mu government na spokesperson ti, wo le ko, ɲiŋ ye a threaten ne audio la, ka a fo ko a be i la kordaalu jani la le. Haa, i naata a samba jee, UDP nkoolu taata jee, ka a je ko niŋ i maŋ a bula, itolu fanaŋ be i laa la jee le. Bari i naata a moyi ko i ye paaraalu samba jee, bari bii i naata a moyi ko i kendiŋo ɲiŋ be le bii. Haa. Haa, ɲiŋ ne mu, ok. I ye ɲiŋ bee daliiloo, i ye ɲiŋ loŋ ne baŋ? Hani de. I ka n juubee le fo i be n silandi noo la le baŋ, fo i te n silandi noo la. Puru ɲiŋ kamma meŋ be keriŋ a si buruka. Bari billahi, wallahi, tallahi, inshallahu, Mansa Talla be n faasaa la le. I ka kuu wo kuu ke ɲiŋ to, sooma i be jaalaa tiloo la le, i be malu la. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu te n dahaa la ka tooɲaa faasaa. N be continuer la ka tooɲaa faasaa, anduŋ n be jikiriŋ ko Ala be n deemaa la le puru tooɲaa sabati Gambia. Wo le mu tooɲaa ti. Because niŋ moo be a fo la ko a ye i threaten de, i ye muŋ ne ke fo a ye i threaten de, i ye wo meŋ fo. Kaatu atolu ka moolu threaten de le suutoo tiliŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Henry ye moolu threaten de Denton Bridge. Haa. A ye moolu threaten de Brikama jaŋ. Haa de. Mballo ye moolu threaten de jaŋ. I maŋ taa ka taa i arrest. Justice minister ye moolu threaten de jaŋ. I naata muru moo faalaalu mennu ye moo faa ke faŋo loota. Edward dunta kalaŋ kalanta i ye i bee bula ɲaa bee la. I maŋ kuu taamandi, wolu taa maŋ ke tuumuri ti, i faŋo loota le i ye a fo i ko itelu le ye a ke. Bari, Bamfa, waatoo fele a banta fereŋ, bari APRC fanaŋ ko i be finti la le puru ka demonstration o ke puru Yaya Jammeh muruŋ naŋ. Yaya Jammeh kuwo, komi ɲiŋ ne ka wo fo, ka a fo ko n be finti la, i ye a loŋ, niŋ moo ye dankoo loŋ. Niŋ moo ye dankoo loŋ, a ka bori danka feŋo ne la, aniŋ danka kuwo. Wo le mu tooɲaa ti. Yaya, hani i ye ɲiŋ ŋaniyoo soto i sondomoo kono, ko a ɲanta naa la Gambia le. Haa. I dankata le. I dankata, because a ye meŋ ke, ŋa mansakee la taarikoo karaŋ naŋ, kabiriŋ Namurud fo ka naa bula bii la. Haa de. Yaya ye mennu ke, a maŋ diyaa Ala ye, a maŋ diyaa hadamadiŋolu ye, a maŋ diyaa malaayikoolu ye. Wo le mu tooɲaa ti. So, niŋ i loota i ko ite ka wo le defend. Ite la wo defend te ke la Yaya Jammeh naa Gambia jaŋ. A te possible la. I ye tooɲaa fo. A munta doo wuloo loota a ka ŋoŋ duuma ko Alkuraan, meŋ be santa wuloo be wo kalamuta la. Fo ite ka i faŋ, because i ye ɲiŋ moolu mennu bee niyoo bo i ye i la dimbaalu bonondi niyolu to. Haa de. I ye Batara faa, moo maŋ i kuu, moo maŋ i kasanke, moo maŋ sali i ma. Ndeysaan. Ite maŋ a loŋ wo mu dunu jumaa le ti, Allahu Taala ye a, ite faŋo be faa la le, i be Ala waliŋ na. Moo meŋ ye wo baaroo ke, i ko ite ka muru misilimoolu le mu i ti, i ko i ka wo le defend. Wo la kuwo ye sabati bankoo kaŋ. A baraka baake. Fa Moodu, wo moo bee be halaki moolu le kono duniyaa aniŋ laakira. Bisimila, a baraka baake, Banfa, ŋa i tentu, ŋa i jayi, niŋ Ala sonta fo saama, a baraka baake, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ to, wo le be ke la n na last caller ti, super last caller. Salaamu aleykum. Hello, maaleykum salaam. Jamaa le mu ite ti? Jamaa le mu ite ti? Fa Moodu, kooriŋo loŋ. Kooriŋ jumaa? Kooriŋo loŋ, Mayindiŋ Saaɲaŋ. Jee, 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 jee. Jee, Mayindiŋ Saaɲaŋ. Haa, kooriŋ baa le ka diyaamu, i binki maa Siinamaa ɲiŋ. Haa? I danta koridaa la. N ko n ka a batandi, n ka a fo a ye, i ka n kumandi muŋ ne la, bayiri n ko ɲoominkoolu maŋ kumandi doroŋ, i fele i datita ka n kumandi, Yaafaatu. A ko n ye a moyi a jantoo ɲe la, n ye a moyi a jantoo ɲe la. Yaafaatu Sonko. Fa Moodu, i be ɲaadii? N be jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. N be i la programme lamoyi kaŋ, Fa Moodu, n sunuta baake bii. Ndeysaan, ndeysaan. Kabiriŋ kunuŋ suutoo fo ka naa bula saayiŋ. Fa Moodu, a ka munta. Oh, ɲoominkoo la layinoo taata. N ko ɲoominkoo la layinoo taata. I ye a loŋ ɲoominkoolu itolu crédit ko mu, bari kitaabu ko niŋ i ye kasuwolu kati waatoo miŋ na, i ka taa, i buka soŋ siimandi i la saateelu to. I ka a fo le, niŋ i ko miŋ ye siima, a ko, n ka taa baaraa le. Ok. Bituŋ waatoo fele a siita, waatoo banta fereŋ, fereŋ, fereŋ. Rajo dookuwo ate mu waatoo le ti, anduŋ waatoo ye n so jaŋ ne la. Wala wo kamma la n baadiŋolu, n be Mansa Tallaa tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ ɲiŋ ɲaawalaa de miŋ be keriŋ, ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, feleŋ futata a la kunfaalaa to. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be Mansoo tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la. Bii duŋ programme miŋ ye a loŋ ko wo le buloo be a kooma, wo le mu Yona Forex Bureau ti. Anduŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le muta kuu masiŋo to, wo le mu Nene Bojang ti bii, ate le be n ɲe miŋ be keriŋ TV, Sey Umar Fofana wo le be n ɲe Suu Radio to, Lamin ate le be supervise kaŋ ɲiŋ moo fuloolu teema. Bansang Community Radio, Maimuna niŋ a la moolu, ŋa alu tentu, ŋa alu jayi, aniŋ CRRB, n hakkiloo ka tara alu kaŋ waatoolu bee la, microphone la fannaa la aniŋ camera, ali niŋ ali teri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, n be daŋ na jaŋ ne fo niŋ n murunta naŋ koteŋ saama. Niŋ Ala sonta, saama duŋ, n be tara la jaŋ ne. Bari fanaŋ, New Year, niŋ New Year siita, n na first guest, luntaŋ foloo foloo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la n na New Year luntaŋo ti, wo luŋ be duu la, wo le mu Mayoress Rohey Malick Lowe. Interview boobu nag dinañ ko def si wolof. Dinañ ko def si wolof. So bés boobu min be keriŋ dafa nekk si wolof. Parce que Rohey Lowe déggul soose. So dama ko laajte wolof, mu tontu si wolof. So nañ ko defee, lu ñu gisee rek, loolu la ñu wax. Miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Wala Ala maŋ bee niyo sii la saama taa fanaŋ na, a be keriŋ ɲaamiŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la, a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Meŋ be keriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yee, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari, baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa to duŋ buka muŋ kaari, baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, Nte Baaba Bulotunko, meŋ be keeriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modu, a fo meŋ be keeriŋ. Kaatuŋ kuma mu niisiriŋo le ti de, niŋ i ye a bula a ka a baa le waliŋ. Wooyi, meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i felaalu ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko kodikiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋolu le ti. Yona Forex Bureau, itolu baalu ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Purple House ti. N baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye banta la, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo poundoo loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daadiimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daamiŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali ye daamiŋ, wo lemu Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobayiloolu aniŋ channeloolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, m be a samba la fo ali ye, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobayiloo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la, Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo lemu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. Duwa, Moro duwa, Malamini Jaabiya, Moro duwa. Baadiŋolu, jii kenseŋo de ate buka kumu. Wo le ye a saabu fanaŋ, i ko ɲankaroolu ye ɲoo daŋ suuta taamoolu la. N ko ali ye ko musoolu le aniŋ dimbaayaalu, sako ntolu dimbaayaatiyolu, meŋ ɲanta n ma, wo le mu ka wuli waatoolu bee la ka duwaa ɲiniŋ n na kooreelu ye. Saayiŋ de, a maŋ jari ka motoo joo ka taa dulaa jaŋ baalu to ko n ka taa duwaa ɲiniŋ wolu la. Bayiri Ala fele a ye niiboo moori baa la miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲe Bese, i ka a fo a ye Duwaa Jaabi. Ɲiŋ Duwaa Jaabi mooroo duŋ, a be Bese saatee to le, anduŋ ate ka duwaa moolu ye feŋo siifaa bee le la. Bayiri moo maŋ a loŋ Ala be miŋ na duwaa jaabi la, bari fanaŋ dankeneyaa mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu miŋ sutiyaata Ala la jamaa jamaa, wolu le la duwaalu ka jaabi. Wanda fo n na dimbaayaalu la kuwolu loŋ baŋ, aniŋ siiɲoolu kabiriŋ examoolu loŋ, kayira baŋ, kayira tana, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara n lafita Ala le daani la doroŋ, n faŋolu si a ke noo n faŋolu ye. Bari niŋ n bi taa mooroolu yaa fanaŋ, ŋa feeroo ke ŋa taa Duwaa Jaabi mooroo yaa. Moo dookuu ti jee, tuusinaasi ti jee, ate ka duwaa le ke, niŋ a ye duwaa ke, jamaa jamaa Ala ka a la duwaalu jaabi le. Walla baadiŋolu wuluulaalu le, ali ŋa wuli n na dimbaayaalu la kuwo fee, niŋ i ye a je dindiŋo doo malata, a la wuluulaa le wulita ka duwaa ɲiniŋ a la kuwo la. Walla niŋ i lafita Duwaa Jaabi kacaaɲooyaa la doroŋ, i si a kumandi noo 794-2387 walla 736-11178. Duwaa Jaabi mooroo, wo le naata ka duwaa bankoo ye, ka duwaa m bee ye, ɲiŋ kamma la Ala si n na haajoolu jaabi. The Gambia Police Force, in partnership with Comfort Quality Services Limited, brings to you a new aluminium number plate for vehicles and motorcycles. The registration process starts with a payment at any Trust Bank branch. Prices are as follows: 1,100 dalasis for vehicles and 630 dalasis for motorcycles. Once a payment is made, simply bring your receipt and car documents to Kairaba Police Station or Banjul Police Headquarters and have your new number plate printed within minutes. We also have registration offices at Basse Police Station, Farafenni Police Station, and Brikama Police Station. Comfort Quality Services also brings you a service at your doorstep for customers with 10 or more vehicles that want to replace their old number plates. Call us on 203-6437 or 360-8628, and our friendly staff will come and collect your payment and deliver the printed number plates to your doorstep. Replace your old number plates with our new aluminium plates that are durable, International Organization of Standardization quality, and with a 75% visibility at night. Comfort Quality Services, we answer to all your quality needs. Jaarume Photo Studio. I be a le daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la jaŋ. Ɲiŋ Jaarume Photo Studio, i ka baatirilu waafi le, anduŋ fanaŋ i ka business cardolu dadaa le, aniŋ staff ID card. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ka photocopying ke le aniŋ lamination. I maŋ daŋ wo la de, i ka netaaloolu miŋ siifaa ke, ɲiŋ netaali baalu i ka i ke le, bari fanaŋ i ka photo size ke miŋ ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la de, i ko passport size pictures, i ka wo fanaŋ ke le, aniŋ American passport size photos, i ka ɲiŋ fanaŋ ke le, aniŋ visa size. Niŋ i lafita ɲiŋ netaalindiŋolu la puru ali la kayiti kummaalu, itolu ka a ke ali ye le jooni jooni. I ka a fulamaa ke ali ye le, walla i ye a ke ali ye naani ti. I be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la, Brikama Ɲambayi. I la dinkiraa fulanjaŋo to, wo le be Mbadit Junctiono to, Gambia College ɲaatiliŋo la, aniŋ Faara to fanaŋ i be ali ye jee le. Bari fanaŋ i be ali ye Busumbala la Nescafe Junction, miŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala la silabaa kaŋ, aniŋ Saaɲaŋ Jaamenbaa ɲaatiliŋo la, Gunjur duŋ i fele ali ye Gamteloo bala jee doroŋ. Walla niŋ ali lafita netaaloolu la, walla passport size, walla laminationo, aniŋ ɲiŋ kuwo ŋa miŋ bee fo ali ye, ali ye i kumandi telefonoo to, 782-2944. Jaarume Photo Studio, ɲiŋ ne naata ka alu dahandi kabiriŋ ali la netaaloolu to, aniŋ passport sizeolu siifaa wo siifaa, aniŋ laminationo niŋ photocopyolu. N ko ali ye ko Jaarumenkoolu le naata, i ye bataa bayi, i ye dahaa dundi bankoo kaŋ.